ချောက်ဆက်ရှိခုတော်တယ်နာဇန်17ရက်ညဂျန်ကာလခန္ဓာနာရီ50ငါးမိနစ်အချိန်ကစတင်လို့မန္တလေးမြို့ဘလွန်ဇေဆန်လူသင်းကြီးကတရ110နှစ်ပေါင်း110အကျင်း ဒီကျင့်စဉ်ကျင့်ပါတဲ့ဆံလူရေစက်ချဓမ္မသဘင်ကိုယခုမေတ္တာသီတာမေတ္တာပရဏာနဲ့စတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘင်တို့ရောက်ရှိလာခဲ့ကြကုန်သောတရားချက်ခင်သူတော်ဆင်ပေါင်းတော်နှင့်တကွ30တပုံးအယဆယ်မြေနာအနန္တစัจ java လာ၌ရှိကြကုန်သောအနန္တတတ္တဝါတွေ เมียนขาเต็งกินจิงจะบาสิเสียขาเต็งกินจิงจะบาสิณะลงสิทธิ์วันเอชัญจะบาสิโลเมตตาฎัตฤဖြန့်ဝေပြီးတော့ဓမ္မသဘင်ကိုစတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီမလန်ဆာလို့သိဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့ဆရာနေစကံပြောသလိုပဲဒါအဖိုးကြီးအသင်းกว่าဆရာတော်ကပြောတယ် ဆရာတော်ပြာပြာဟောတော့ထွန်းနေတဲ့နှစ်တွေတုန်းကအဲ့တုန်းကဥက္ကဋ္ဌကဥပ္ပဩဥပ္ပဩကလည်းဒေါတမောနဲ့ဆရာတော်ကလည်းဒေါနဲ့မှန်တယ်ဒေါထန်နဲ့ဥက္ကဋ္ဌနဲ့ဒေါထန်နဲ့ဓမ္မဂတိကသိတဲ့အဲ့ဒီမှာပြောတာဟဲ့ဥက္ကဋ္ဌကြီးအသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ ဥရာကြီးဥပါအောင်အဲတော့ကပြောတာအသက်ဘယ်လောက်ဆိုတာဘုန်းကြီးကပြမမှတ်မိဟာငါလည်းအသက်ကြီးပြီကွာလေမင်းလည်းအသက်ကြီးမင်းတို့ရဲ့အသင်းကြီးကလည်းအသက်ကြီးပြီဟိုးကွာအဲ့ဒါမင်းတို့အသင်းကအဖိုးကြီးအသင်းဘာလို့ပြောအသက်ကြီးလို့ပြောင်းပြေးချင်လဲ အလုံးပြန်ပြောတန်ဖိုးကြီးသွားပြီတဲ့ဟုတ်လားနှစ်ပေါင်း130လှူလာခဲ့တဲ့ဒါနတွေရဲ့တန်ဖိုးကိုဘာနဲ့မှတွဲလို့မရတော့ဘူးနောက်တစ်ခါအဲ့ဒီလူတန်တာတွေရဲ့တန်ဖိုးတွဲမရတာအထက်ဒီဘလွန်နှင်းကဒီလူကြီးအဆက်ဆက်ဒီကနေ့အထိ ဘုန်းကြီးတော်ရဟောတော်ကဈေးကြီးဥမ္မာမောင်ဥမ္မာမောင်တို့ခေါ်တာအဲ့ဈေးကြီးကခုအဥ္ဓရာကြီးဖြစ်နေသူလည်းပဲရှစ်ဆယ်ကျော်နေပြန်ခေါကိုတခါတည်းထုံးထုတ်ထားတဲ့အတိုင်းပဲနော်မြေတော်မူကြတဲ့အတိုင်းပဲဟာဘိုးဘက်ကိုဖြူအဲ့တော့ဘာပြောမလဲဆိုတော့ဒီနှစ်ပေါင်းဒီလောက်ကြာတဲ့ဒီခရီးပေါ့နော်အရုပ်လာခဲ့တဲ့ဇွဲလုံးကဝရိယာရဲ့တန်ဖိုးကိုဘာနဲ့သွားတက် အဲ့ဒါကပိုတက်ဖို့ခက်တယ်အဲ့ဒါလူတွေရဲ့တံပိုးဆိုတာဒါပဲအလုတ်အဲ့လိုဇွဲကောင်းကောင်းနဲ့အလုတ်လုတ်ကြတဲ့လူတွေဟာတံပိုးတက်မလို့ရှင်ပြောတော့တခွေမှကြီးကြီးလိုက်နော်မလုံးဆန်လို့သိဆရာတော်ပြောသလိုပဲအဖိုးကြီးกว่าဘုန်းကြီးရောက်တဲ့ဆရာတော်အိုတဲ့အသင်းလို့ဆိုလိုတာလားလို့ဆို မဟုတ်ဘူးกว่าတဲ့အဖိုးကြီးဆိုတော့တန်ဖိုးကြီးတာကိုပြောတာတယ်လို့ပြောအလုနာရအလုဒါနာတွေရဲ့တန်ဖိုးဟာကြီးသလိုပဲဒါဇွဲကောင်းကောင်းနဲ့ဒီအလုလုံးကြတဲ့ဒီဇွဲတတ္တိရဲ့တန်ဖိုးတွေဟာပို၍ကြီးပန်းပါတယ်
Eri dambore ko alam dambu tha. Eri dambu ko di biru dambu tha le lumiu ko ga babi le dambu te. Era boye jire pa. Nedia jore dene mali ma sha jilo si priyari dadna hira den sire no ure ya jode me. Alangere nepala ga boye le balai ma doa de ya hore. Badau chong ka ten kin la ra ne bong de ya lise ne ne si doa. Ha, I was a gown, a catain, then, lau sheep, nibong, they are lazy. Any of my bian beaters since I meet it. Ah, Mali, my catain, myanjibe, where go catain? She did a machine, a boyo, my mommy. Boyo, come again, get down, they don't got deck up, where go catain, yabude. Then I'll be bigger, I saw in it. Ha, gerin dekhu, bunyi kan membau de. Jolom semu kak, jeng konyen si paula, ayuwa. Nampai zaran kete, sihir era rendi de. Mereka yang diri bodinya luji de korai, nampai zaran mamnya hilau jar. Sejo kete ini de beri daya, no. Piao kau nado romia doa. Halau baca. Sejo sore nampai nampu menetin jar. Era boleh orang berita ye, dua te day sore kisah aku, development lo jawab, kawan ayah ayah ka. Era depeka ayah dua te bilah depeka biasi doa mesuhi. Eri negu ka hanya menyi ye, eri dua te mugo biasi senda bolu. Uma berdehne ganga bombio dua te day. Jauh jalan ni golong bombi ne, mengri ni. Dugaan yang terkena masih ni dek sekarang sudah liri wet. Tendu terkali ye bingo awak sah balai lu meja biasa masih. Enam le bosor le bunyi lu biar makan lu mabir, no? Di dalam mabir le tu dekchen. Ah, balau dek. Kena dah dek dia on dem lah. Si dah dek dia on dem lah. Tanah saya dia di dem lah. Dekchen ni dek. Kena kagel, no? Malah tu ni dia jawabi. Originally maintain, no, mungkin dia cinta. Perihal ini dah naik dah tu, no, ni dia jawabi. Originally maintain, mungkin dia cinta. Mana kasih juga tu, no, jawab orang ni. Apa lu jawab? Dua lu jawab. Enam jawab dua cinta, no, sustainable development. Mujur ini darah dego, mabiang mabiang aw, teh biru, tuteh awalau ma, eram yoga, dekai tuteh dekho. Mujur ini darah dego, biasa biru ma, tuteh walau isi, dekai tuteh dekho, sana. Kalau yang biru, tambo cima de, melon dini go, biru, dekai ni le ne kombiu de. Oh kau jadi biru de, dekai jadi ni punya jawab ni mam biru. Di ni di negara ini terapai mami. Ayam lain sebab bunyi ada ke dua orang itu di tiada ni ada tu ya kau ni aci ya. Oleh oleh wenar hari tu. Ha, tu. Eri luar itu cuma belu cuci malay. Era bunyi zaman itu terasa ibu. Alam ni ada tambah ni ada luar itu. Di adain luar ujiri, apa ujiri, cuma cuci bu belu lau malay. Eri sani ya bega sani le, eri luri luri sani go, eri luri piansara blog gong le, punya dua ni, no? Ina dulu deh himbo wajah rapi sangat, dimbang benten se benten ya jauh mana? Ha, hanya mah jara ne kunan, hanya nyima nyiba mala. Oh, ok raji de, dua muzi de, punya dulu le dana. Enak jangan dalam suai kangguannya di luar deh luji dia tambah beri daya, bannya piak le, bannya mah tambah piak lu meja. Eri tambah go di biru tambah thaye, tambah di le luri yo tambah thare luri yo alamah tambah tebali me. Eri tambah go le mesti bu tambah le mah tambah suai alam tambah cakap. Enak jangan. Dambo shiji dute chimyo phe. Dambo shiji thaydeng chimyo phe.
Lumuyi Badayi Dadanayi Lunganiku Alo Loka Samaja Bhaan Suraku Shiyuswat Hoyiru Daitone Sakai Mewa Mego Dao Yoji Doyama Dine Yahano Bao Dong Dao Ne Chausen Dong Bashi Shedamani Ga Dong Dao Ne Dong Ya Dabashi สักอย่างเช่นนอกจากนั้นเองก็ลีดองคนเนี่ยที่เราเชื่อว่าปูมีอะไรเนาะตัวต่อเลยตามนี้เนี่ยยังหันเนี่ยบางอย่างเราชอบทำตัวอย่างจอมเองที่เราเชื่อว่าอีกอะไรลีดองคนเนี่ยสุดหรอโอเบก้าเนี่ยบางนั้นเนี่ยที่เราเชื่อเนี่ยสุดหรออ๋อยาวจะเบก้าปูมีอะไรสุดหรอวันนี้ดาลีดอกเสด็จดูอายะ ยาดามเนี่ยดีแล้วเช่นสุดบ่าวสกายเมงองเมงองเนาะแต่ดาวน์จะเท่าเนี่ยชั่วเสียสิบป่ะเอร่าดามาดามาโก้ที่มาเรื่องยี่ดียี่ถ้าเรื่องก็ต้องคนนี้ควายยี่ถ้าคนนี้ควายเสร็จแล้วบ่ยี่ตัวเลยถ้าดาวน์นี้ควายพิมพ์มาบ่ไปได้บลาวเลยดาวน์นี้ควายจูนิงจารีเอร่ามาเลยสิเมื่อเราลิบินลี่ยะ ยันเอาบ้างแต่ต้องชิดเท่าเชียร์เนี่ยต้องเสียทบ้างเชื่อไหมในบ้างก็แต่ต้องงานเท่าเชียร์เนี่ยชอบเสียลีบ้าสุดที่แรกยังไงในท้องเชียร์ลีเซ่เนี่ยบ้างมาเลเซียไม่รอเยลีเป็นลีย์มาอารมณ์ต้องเนี่ยคนเท่าเชียร์เนาะยันเอาอุ้ยกูจะรีบอยู่บีรับมาบุบยันเบียร์ใหญ่แต่ต้องชิดเท่าเจ้าชิด เอราบุญยิ่งเสียเถอะด้วยบิดาเลยยังแค่เนี้ยก็เสียยิ่งเถอะมาปูบุลุเถอะตั้งการเสียยังเนาะปูดละเอากระทะปูเร่เนาะดวงวิญญาณเนาะยอดออกมาผู้ยิ่งสวยเอาไว้ที่มามีอาสาบียะนั่นเสียเนี่ยงาวันนี้เลยเอราวิดาค่ะ เจ้ามาเยี่ยบโยนลงลูกเดี๋ยวพยานนั่งเสงานี่นี่เรื่องสุดละตั้งอารมณ์เรื่องพยานชี้อะไรนี่จ้าเดี๋ยวโยนลูกตั้งอารมณ์เรื่องเช็คเช็คกูตู้นี่เอราวิดากากะโกยูบีร์บาบโยเลสุดดูมีอาตาวุธีกว่าตั้งอารมณ์นี่เต็งกันมาแต่ยูยูตั้งอารมณ์เรื่องเล่าชั่วโลกจิตตั้งอารมณ์เรื่องยูยูยูเด เอาแล้วเด็กงั้นมาขัดตัวลีพี่ดูมิวมาเอวีก็อยู่ได้เรื่องลูกอับยอนะเนาะชี้ชูได้ลูกมันอยู่ฮัลโหลเด็กงั้นมาขัดตัวลีรูพี่บาเบ็ดเอเชนนั่นก็ตามวิธีมิวจิบัดตรงงั้นมาเอายาวในเวสูสูเลยเด็กแกมันลาบูเลยเด็กงั้นมาขัดเดอเอียวเนาะบุญงั้นลีจาระขัดเดลูกอยู่ เนี่ยงั้นมาขัดตัวยองดูมิวฮะบาเบลช่วยยองทับเลยวิดาขากะโกยูพิอร์อะไรอารมณ์ช่วยเราดูดีมาตาทลายจ้าวิดาขากะโกยูตุลุตั้งอารมณ์ดีมีอะไรโกยูอ่ะอันนี้ลูกเบี้ยการ์ดมีอยู่พิอร์มันเลยพูดยี่ปีปอดักว่าลิมอดีกายพูนชาเอ็ดเดมมันเลยสอดอินเอเชียมาตั้งอารมณ์ดีก็หลังชาวสังขัน ลิมอดีกันเอากับฟังเลยเด็ดได้ไหมเด็ดนะอันนี้ลูกเบี้ยบอกนะเราสิเด็ดวันนี้เราบ้าทั้งที่จอมเอ็ดเดลิฟองเลยเด็กมันโดนสั่งเวลาเนี่ยอันนั้นเด็กคุณจะเล่นมีเชื่อใจเชื่อในเชื่อใจกูรู้จอมเอ็ดเดลิฟองเลยเนาะเนี่ยหุบยอดีบยอดีนี่รู้ยอดีเป็นต่างกับเป็นเรื่องเวลามันไม่ดี บาลีลูกสาวลิมอดีเรียกการ์เรเทลิมอดีเรียกการ์เรเทลบาลีไม่ได้ลูกสาวตัวไม่ยาท่าลังยี่ลิโอเวสกาพงศ์ยี่ลิพังการ์เรเทลบิโอระโอ้บริดายวิดาข้าลูกมหัศวิญญาณเนาะลิมอดีเรียกการ์เรเทลสุดฮะเอร่าบาลีไม่ได้ลูกสาวสักอย่างเกาหลีพอมีอะไรที่ท่าลังยี่เกาหลีแล้วสักเอร่าไม่ได้ท่าลังยี่สกาเบลกันงั้นเดี๋ยวพูดเรื่องเวลาลูกจ้าเลย
ပြောတာဟာဆရာတော်နဲ့တပည့်တော်တို့ရှောက်လို့မဖြစ်ပါဘူးနောက်ကျဆရာတော်ဟာရှောက်ပြောမှာမပြောပါဘူးကွာကြာသွားပြီကိုမပြောတာအဲရေးစက်ရှိတော့ပါလိမ့်မယ်ကိုနှစ်တောင်ကျော်ဆိုတော့ဘယ်နဲ့နေကြာပါလဲအဲ့ဒီလောက်နှစ်တည်းဘုန်းကြီးမပြောခဲ့ပါကိုမပြောပြောအဲ့လူတွေလည်းရှိပါမို့တော့ပါဘူးလင်မောသီးတွေကားတဲ့ထက်ကားတဲ့ထက်အဲ့ဒါ အကုန်လုံးဖမ်းပြီးကားတဲ့တန်သွားလို့ပြောအញ្ញလူပြဲကတော့ပါတယ်ဟာဘုန်းကြီးတွေပေါ်တာကာကြီးလင်မောသီးကဖွင့်ထုတ်တဲ့အတိုင်းပဲဒီလိုပြောဝိသကာကပါပြောအော်တို့မြို့မှာသင်္ကန်းမှခတ်သောလေဖြင့်လည်းပဲအေးချမ်းနေသင်္ကန်းရောင်ကဟတ်သောအယောင်ဖြင့်လည်းပဲရွှေရောင်တောက်တယ်ရွှေမြို့တော်ရဲ့ဂုံချက်တွေကဝိသကာရဲ့စကားနဲ့ဘုန်းကြီးတို့ဂုံပြုတ်ပါ เอราสอยออกกะถ่ายยินถ่ายยินเนี่ยออกบ้านเอ้ยพี่มาจ้าวอ่ะยิเสชะเปลี่ยนยาเสียยิอุบ่มาขะยะโหรอะขอได้แต่ก่อนยิเสชะเปลี่ยนไม่ก้าวมล่ะผมมาเอ้ยพี่ก็มาซัวยานี่ก็โมดิตะบ่อป่วยหาแล้วปุญญะสกานนี่เตลิฟอนงากะหลอกมันเล่เสร็จพี่แล้วเอ้อเมนี่เลยเบลอร้องเฮ้พี่มาพี่ป่ามล่ะเนาะบ่อยะตะเนี่ยตะเลิฟมาไม่ล้วยหินหมู่เนี่ยเนาะ တတ်တော်ရှင်အသင်းကြီးကိုဘုရားတို့ဂုံပြုစကားလေးဟိုရင်လာပြောရတာဘုရားတို့တာဝန်ချေတယ်လို့ဒီလိုပဲယူဆတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ခုလာပြီးတော့ပြောတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအလုံးကိုဂုံပြုတဲ့ဂျေဇုတွေနဲ့စကားတက်ကတော့အလွန်ရှမ်းပန်းစွာရှာဖွေလို့ရတယ်နဘုကချွေးတွေချေမှတ်သည့်စီးသောအောင်ရှာလို့ရတယ်ပစ္စည်းတွေများထိုးကြည့်မဆန်းဘူးဆိုပြီးတော့မန်းလေး လာပြီးတော့အသိဉာဏ်အခုနေ့ကတင်ပြထားခဲ့တဲ့သူတော်ဆင်ပေါင်း9000ကျော်တို့အားပေးရကမ်းကြလူရိုက်တန်းကြတဲ့မြန်မာပြည်တဟွန်းလုံးကဒကာတော်မအပေါင်းကလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်နှစ်ပေါင်း130တို့တိုင်တိုင်ဒီဝကြီးမပြတ်နော် မူရင်းနဲ့သာရကိုထင်းပြီးတော့ဘုံပြွတ်တွတ်အောင်ဆောင်ရွက်လာခဲ့တယ်ဒီမလွန်ဆန်သူသင်ကြီးရဲ့လူကြီးပေါင်းတို့ကိုလည်းဘုန်းကြီးတို့ကျေးဇူးတင်ပြီးတော့ဂုံပြုတ်ပါတယ်အဲ့ဒါဒီကနေ့တော့အားလုံးကိုဘုန်းကြီးတို့ခေတ္တကုရဲ့အတွေ့အကြုံလေးနဲ့ပေါင်းဆက်ပြီးတော့ဓမ္မကထာတစ်ခုပြောပြမယ်ဇေရန်ဒီဝေရာဇရတသူစိတ်တ္တသောတရိရံပိဇရံဥပေတိ တတေသတမောနဇရံဥပေတိတံတောဟဝေတပိပဝေတယန္တိသောစိတ်တာလောအလောဆန်းကြေကုံသောရဇရထမင်းစီးတဲ့ယထာကြီးတွေဇေရန်တိဆွေကုံပြီအိဒါရဲ့မင်းစီးတဲ့ယထာကြီးတွေဘာဖြစ်ကုန်ပြီလဲဆွေကုန်ကြပြီအရှိဟောင်းစကားလေးပေါ့ ဒီကနေ့ခေတ်ရထားမပြောတော့ဘာဘောတော်ကားကြီးတွေဟောင်းကုန်ပြီဟောင်းလည်းထုတ်စီပေါ့နော်တစဉ်ပြီးတစဉ်စီးလို့ရတာသောစေတာလောအလောဆန်းကြေကုန်သောရဇရတမင်းစီးတဲ့ယထာကြီးတွေဇီရန်တိဆွေကုန်ပြီဘုံတပါအာနာတကုတ်ပြင်းထန်တဲ့မင်းတရားကြီးဆောက်ချင်တဲ့ဆောက်ထားရွှေတွေခုတ်လို့ကြောက်တယ်စီ မြင်း9កောင်အဲမြင်း4កောင်6កောင်10កောင်12កောင်16កောင်အိုးအဲ့လောက်မြင်းတွေကတယ်မြင်းယထာကြီးတွေရုပ်ရှင်တွေလည်းပြန်ကြည့်ရောမကဂရိကဘုရင်တွေအိန္ဒိယကဘုရင်တွေဘာနိုင်ငံမှာလဲပဲเนาะရှင်ပြောရှင်ဘင်းတော်မင်းတရားကြီးစီးတဲ့ယထာမြင်း16កောင်ကတယ်အဲ့ဒါကဘုန်းကြီးတို့သမိုင်းမှတ်တမ်းတစ်ခုမှာပုံလေးနဲ့တကွာတွေ့ အဲ့ဒီလိုဘုန်းတော်အာဏာကြီးပါတဲ့မင်းတရားကြီးတွေသရိုးစည်းဖို့ယထာကြီးတွေကိုတဏှတပါရွှေတွေကုတ်ပြီးတော့ကြောက်တေစီလို့ဆောက်စီးရင်စီးရင်ယထာကြီးတွေဘာဖြစ်လဲဆွေးသွားတာပဲတဲ့စီးမရတော့အဲ့ဒီအဟောင်းတွေကိုပြလိုက်ထက်ထက်တာမလွန်သေးနှစ်ပေါင်း130ဒီဒါနခရီးเนาะနှစ်ပေါင်း130ဆိုတဲ့အလူဒါနဒီခရီး
ลูกจีတွေဆက်ဆက်နဲ့ဥဆောင်တဲ့စရောကြီးတွေဆက်ဆက်အောဟာရစီရစရောကြီးတွေဆက်ဆက်တဆက်ပြီးတဆက်ဓမ္မဂရိကဆက်ဆက်လဲလဲလေးတော့ပြင်ဒီအလှလုံးငန်းကြီးပြိတ္တကြီးဆွေးသွားပြီလားမဆွေးဘူးတဲ့နော်သူတော်ကောင်းတရားဆိုတာဘယ်တော့မှဆွေးတယ်လို့မရှိဘူးသောစေတာလောအလောဆန်းကျေကုန်သောရာဇရထ ราชานิเวทนาเมนนิปิโรจีญะเลเมสีรานิสุยเมยูยล้นอมิกုံมีราชานิเวทนาเมนนันโนจีริสีรันติสุยกုံญะบิบะมาสะตะกาวงาตะกาวตวาจีอภิยาสะทะสะยาสะโรยะนันโนจีริมีอ้อมอะเนจีตู้มาอุกขုံปะเนกะลีริเวเปลี่ยนยะ ဘောဓဘာအနာရတ်တေကြီးတဲ့ဆွေးတဲ့ဒီနန်းတော်ကြီးကိုနော်နုပြူအောင်အဲ့ဒီအမိန့်ဒီအနာရီကမတတ်နိုင်ဘူးဗကပြရတော်တာမင်းကြီးအာပထမမြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီးကိုစီလုံးပေးခဲ့တယ်မြန်မာနိုင်ငံတော်ထေရဝါဒသာသနာအမြင့်ဆွဲအောင်ပြုစုပြုတော်ပေးခဲ့တယ်ထေရဝါဒသာသနာဂျေဇုရှင်ဘုရင်ကြီးပေါ့သူ့နန်းတော်ကြီးဘာဖြစ်ဒီကြီးအောင်ရှေ့ပေးတော့ဒူးမအုပ်ခုံလေးတွေ့ ပါပြည့်လဲဆွေးသွားတာပဲသောစေတာလောအလောဆန်းကျေကုန်သောရာဇနိဝေသနာမင်းနန်တော်ကြီးတွေစီရန်ဒီဆွေးကုန်ကြပြီသောစေတာလောအလောဆန်းကျေကုန်သောရာဇရထာမင်းနေပြီတော်ကြီးတွေဘဂနေပြီတော်ကြီးလားဟန်သာဝရီလားကေတုမတိလားတရေခေတရာလား ဘုန်းတော်အာနာတကုအာနာကြီးပါတဲ့မင်းကြီးတွေဒီတောင်ပန်းစင်းတဲ့နိုင်ငံတော်ကြီးတွေတယူးကြီးပါဖြစ်ကုန်တယ်ဆွေမေရွယွင်းလို့အောင်မင်းပြည့်စည်ကုန်တယ်အာတကသောစေတလောအလောဆန်းကျေစွာတိဆောက်တာကုန်သောရာဇနိဝေသနာမင်းနန်တော်ကြီးတွေရာဇရတမင်းနေပြီတော်ကြီးတွေစီရန်ဒီဆွေကုန်တယ်ပနာသောတော်တတင်းစားတမသူတော်ကောင်းသူရဲ့တရားကတော့ကုဒါဆန္ဒပဲခေပဲခပဲကဘာပဲရောက်ရောက်ဇရံဆွေမေရွယွင်းအောင်မင်းကျင်းသော
ဒီကြောင်းပြောင်းနှစ်တွေဘယ်လိုပဲညောင်းညောင်းပြိဿရဲ့သူရကောင်းတရားဆိုတာမေရောမမဆွေးဘူးမေရောမမဆွေးတာပါရှိလဲသူရကောင်းတရားမေရောမမဟောင်းတာပါရှိလဲဆိုရင်သူရကောင်းတရားတတ္တိသဒ္ဓမသူရကောင်းတို့ရဲ့တရားကတော့ကုသဇနံပေသောအခါမြတ်စရာ ဆွေမြေရွယွင်းအောင်မြင်ခြင်းတို့နာဥပေတိမရောက်ပေဘူးတသမတောဇသံတောသူရကောင်းတွေကသဗ္ဗေသူရကောင်းတို့ရဲ့တရားကိုအစရာမရဏတမောမအိုတဲ့တရားမနာတဲ့တရားမသိတဲ့တရားမျိုးဟူ၍ပဝေရယံဒီကောင်းစွာမသွဲခြင်းမွန်းတော်မူကြလေကောင်းသတည်း ရိဒာကြီးဘာပြောလဲဆိုတော့ဘုံတော်ဘာအာရဏကုအာဏာကြီးမတဲ့မင်းကြီးတွေဗမာတို့နဲ့သိယင်းကြီးတဲ့သာသနာပြုမင်းကြီးတပါးကိုတမ်းကြီးကကိုဗျာကြီးလိုကိုထင်ကြတယ်သီရိဓမ္မအာသောကရိဒာကြီးအားလုံးပြောကြည့်တာဘာလို့လဲသီရိရဲ့ဓမ္မရဲ့အာသောကရဲ့ရှိကဘောရစိတ်နှစ်ခုခဏလေးခြံတာ မူရဲ့နာမည်လေးကတော့အသောကအစောရလဲစပေါ့ဆိုရင်ကျင်းနေအဲ့ဒီမင်းတရားကြီးဟာလေရှေဟောင်းကောင်းမှုတို့မှာကျင်းဆက်ကြရှိတယ်မြေကြီးကိုရိုက်လိုက်မြေအောက်မှာ12မိုင်လောက်အနာရောက်သွားအဲ့ဒီ12မိုင်လောက်မြေအောက်မှာနေကြတဲ့ခေလိုပြောရင်မပြောရင်ကောင်းဘူးဥစ္စာဆောင်နေနော်အဲ့ဒါမျိုးလေ မြေအောက်ကဘလူတွေနဂါးတွေဟာကျင်လုံးနဲ့ထပ်တလဲလဲရိုက်တယ်ဟေ့ပါများလဲ
มอจีปิ๊ดแล้วเมเนียบาลูชิเลยสออะดากะมีอย่าเปล่าเลยเฮ้กองนี่จ้องซิงตันตันลောက်ลูชินเนี่ยกว่าลาปูจักเด้อะดอกกะเนาะปุรุษะไม่รู้เจ็งเสร็จจาลิเวกองเงินก็เจ็งเสร็จจาเนี่ยมุ่ยไล่ดอกกองเงินก็อากาศทัดนัดดิเมเนียบาลูชิบาซะเลยเฮมอดาโนดาอะนี่ก็ยีลิตะคั่วละมาทอดชินเนี่ยอยู่เว้ซะอ๋อลาปี้จัก ไอ้ที่มันได้ดองจานเนี่ยก็บดาลัดฮะล่ะหน่วยชูไอ้เรื่องนี้ลาบิอยู่แก่ซะยะไอ้เรื่องก้องเงินมาเส้นหน่วยมีเอามาเส้นหน่วยอาจจะเสร็จได้เจ็งเสร็จจะไปในปีนี้ประตูเลยที่ดีธรรมะอาดอกกะเนาะฮะตุเลเทตุติสอดเดธรรมะในงานโดยที่ The Kingdom of the Dhamma เนาะ အရှိဘယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘင်္ဂလားပင်လယ်အော်တဆုံးတာပဲလည်းပဲအိန္ဒိယသမုဒ္ဒရာကြီးမြောက်ဘယ်ဆိုအိဟိမွန်တာကြီးတဆုံးဟိုအနောက်ကြတော့ပူရောက်သွားတယ်မြေတဲ့ပင်လယ်ကမ်းခြေထိပ်သွားပါကစ္စတန်တို့အာဖဂန်နစ္စတန်တို့အီရန်တို့အီရတ်တို့ဟိုအနောက်နားသွားလိုက်ရင်နော်အစ္စရေးတို့ယီပင်တို့ဆီးရီးယားတို့ဂျော်ဒန်တို့မြောက်ဘက်နည်းနည်းသွားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တူရကီတို့ แน่นอนนั่นแน่นอนแล้วไม่รู้จริงเมสโดเรียกรีซนอกจากมีเอาไปเทวนทวายเลยจริงฮิมอดาตองจาได้มาอุซเบกิสถานโดตาจิกิสถานเอราดิอกงลงอุลั้นปิ๊ดอุชุตุแลออกเอราดิอกงลงพุทธภาษาญี่ปุ่นเนาะเอราจองธรรมเอ็มไพร์เจจิเฉ่ตัวเลยมีนี่มัดตาบดุแลโยโยเลไปเปล่าไล่ดออัตตกา บาเอบายาจีตีท่องตัวเลยธรรมเอบายาเปลี่ยนเปล่าบาเอบายาธรรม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 เอบายาธร
ไอ้เจ้าไม่เปียบุเนาะไอ้เจ้าไม่เปียบุตัวนั้นไอ้เจ้าเจ้าจังกันพี่တော့แม้งาตะถองเนี่ยญาติมะลาหลุดแท้ไม่อยากกูพี่ๆพี่ๆโอ้ล่ะแล้วกูเจ้าเจ้าย้ายหลุดเปลี่ยนพี่တော့ไม่อยู่တော့ว่าล่ะเว้ยเออบ้องตะบันอานาตะโกจี้มาได้เมเนียยี้ดิตีชอบดิไอ้หลุเอ็มไพร์เนี่ยงานเอายี้ดิก็บ่ผิดเลยอารมณ์เป็ดถ่าบาเว้ย เปรมมันไม่เป็ดနိုင်တာကတော့ပြိဿာပြုတ်ပြီးတော့ထိအောင်ပြောရင်သစ္စာတရားအတရားလေသစ္စာတရားเนาะဘယ်တိုင်းပြောင်းရောက်မှန်းလဲဘယ်လူမျိုးအတွက်မဆိုးဘာဖြစ်လဲမှန်းလဲဘယ်ခေတ်ဘယ်ခါဘယ်ကဘာပဲရောက်ရောက်ဒီသစ္စာဟာမှန်းမြဲပဲဘာလို့ရွှေပြောတော်မှာတော့ထက်ကတက်ကပြောပြီးတယ်နေကလူတွေလည်းပဲမှန်းတော့ 4ตัญจิกบาลไตรมาพญาบ่าว26สุป่วยอสะสงพญาหูตะนินกราลุยีด้วยนอกสงพญาโกกอรมบุทธะลุยีด้วยพญาบ่าว26ชื่อสุจาจ้างในคิดกะ4ตัญจิกบาลไตรปรมาสงพญาตะนินกราบาตยาฮ้อแลเมยิงติสสาฮ้อจาเรกะพญาดิตองช่อ26ฮ้อแลติสสากอรมบุทธะบาฮ้อ နောက်ပွဲအောင်မယ်ရီမီရီယာဘုရားကောသစ္စာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့သစ္စာဆိုတာဘယ်တော့မှမဟောင်းဘူးတဲ့ခေတ္တပြောင်းနေတိုင်းပြောင်းစနစ်တွေပြောင်းနေတိုင်းပြောင်းဘယ်တော့မှမဟောင်းတာမပြောင်းတာကသစ္စာတရားအဲ့ဒါကြောင့် truth is everywhere permanently exists everywhere อเมรันติชิติสสาเตยเอราจังอาลังก็บ่อยู่ดีเจตนาอะยะมาเปล่าบะเลยสุมิมิยะขันธามาติสสาเตยปี่อ่องแท้ทาติสสาเตยปี่ว่าได้ปกโกดิเบร้อมามะหอมเบร้อมามะเปียงเบร้อมามะโอวมะนาวมะเตวตาเบเนาะไขแม้ได้อะยะโวสุติติสสาเวชื่อเด Dosei da lo alo sanche gongo raza
Radha meni birojiri raza ni vedana mena dojiri raza radha menzi de yathaji de zirandi swimi yoyu omengo nyavi athado bhere nyobi darira mini de yekana kana kuji bhale bezara ubedi vibari nama ubedi oyomaga menzi jindo bhyako nyavi Panato do the days at the Moduragon de Anjaro Udasana beke beka beka babe yo yo zaran swimi yo ye omeje the na ube di meo nebulo Panato duragon de gatabi duragon de ago asara maranata momo manamade de yam yo huye Bawe de yandi gongwa madre chimwanda mujale gong de di Jabu ini ada nama, ini di sana pada lupa. Di sana aku syafu itu dia, era li bu ini piom. Era di sini piom piom di sana dia aku syafu je, di sana dia aku ting tingnya sore di jauh ya nak kune pada lupa, no? Dhamma bayu bu ini syabiro, jauh ya bayu bu ini piom piom. Bayang le sore. Boleh beri tak? Agar suami nenek amat hebat, kuduru jatuh untuk pelajaran, no, jahat ni jalan. Terapu air dekat nasi. Ira mubai jua bela baru subuh dah malam tu bawa, no, air luli isu. Boleh raya dah isi, no, jahat lom jauh bina cahaya. Nampak alam makai ni mulu, nampak mikrofon kain, nampak jatuh kain, elor elor melutau. Ira alam beri tak? Di desa dia aku syabui je sore kejap. Adi deh lo, enak lo biar biro, biro berita aku di biar mesuji era. Berita aku je milih, adi deh sore gua dah. Piye pi se, siha, siya, zatui di mabe, lo lalai. Dhamma lo shino, ikha dhamiya shilo shino. Dhaphya lereka dhuti ni mabe, jilo yemi lepe. Aku ikha dhamiya lemme yobu, aditi lemme yobu, kain bhaabhya methe. Bhaabhya mahmudiyo. No? Pejina bhiya, kisam shi. Yasabhya kodala deyem yora da vati sero manini ro. Desa shabhuire pshiyatku thuru sansan pshita. Anadisa Shafuiraga Bhadule Sura Pridai Gandara Dainga Pukku Bhati Shimbhye Pyo Chare Lukong Pyo Majayi Pukki La Pyo Pima Gandara Dainga Pukku Bhati Shimbhye Pyam Pyo Pao Ok, no? Pukka Yuva Luriya Pyo Pya Sura Dabya Bholova Duru Pyena, no? Gandhara Dainga Bhashyamaya Adine Gandhara Radhide Gandhila Negare Bhagudhati Nama Raza Dhamme Nare Zangare Di Elo Salo Shino Zato Lulubha Kain Thale Pada Gandhara Dainga Bhagudhati Shyamaya Sole Rabhita Bhabhe Era Dudhisa Diyaku Shari Suramya Swamya Eri Shepe Mani Nidhle Tavati Zero Ma Tāsana shīn shīhāṁ pīyāṁ hau pīyāne kīpyaṁ pīyāṁ pīyāṁ Shīhāṁ pīyāṁ pīyāṁ hau pīyāne apyāṁ pīyāṁ Ero kodala dāyīn tāvadīmā pīyāṁ kodala mē Hovēkā makarā dāyīn yāsa jōmā pīyāṁ pīyāṁ mē No? Tēnjārā līlāv mātā Erilo erilo dāyīn tīsē chau dāyīmā No? Shemini abhyayin bhyayin lūni rithema bhyaya amyāsaun nīrāga Tāvati kodala dāy Dhuniya amyāsaun nīdvārāga Magara dāy yāsaju Anima bhyayin jīri kodala dāyāsa kodala bhenpo Magara dāyāsa lūchī yin bhimindhāra bhenpo Nyāsa bhyāga ngāsane ngāne Yen nāu bhai yāuta bhridāyī Tāvati mājī swamyāsa wakat Eri eche ma dhīpīyātaku pōlāna
ว่าแล้วก็บลูแลลุซิชิรงอ่ะลูฤยองเวบอกก็ได้กิษาชิเคกก็รอแลฤเนี่ยตั้วจาแลบมากอมพิซิฤเตอีอีงายะตะรองแลจีฤเนี่ยเตตั้วล้ํามาไล่ช่อยองตั้วเวตั้วล้ํามาไล่ช่อยองตั้วเวตั้วตัวเนี่ยบ้านเนี่ยตะคู่รอฉะทาเลยเบ้ที่ตั้วเมอะไรแลฤงายะตะรองเนี่ยอุสุไล่ นวารีเนี่ยอุ้ไล่จีตั้วจ๋าดาโกดีกะนี้เข็ดขอดากะกะระเบนขอเนาะไอ้กะระเบนอุสุจีตะสุหากันดาระเตยญูรอเตกะทีลากะนี่ลาแก่ดายาสะโจยောက်ยาสะโจยောက်ดอเอริแลกုံเตอุสุจีกะซินซาโดกันดาระเตกะทีลากะกုံปิสีฤโกยาสะโจมา အကောက်အခွန်ကင်းမဲ့စွာနဲ့ရောင်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက်စတဲ့ကိုကအဲ့ဒါစဉ်းစားတာအဲ့လူတွေကဂန္ဓာရကလူတွေမဂရတိုင်းနဲ့မှာဂန္ဓာရတိုင်းဆိုတာဘယ်နေရာလဲဆိုရင်မှတ်တာဒီကနေ့ပါကစ္စတန်နိုင်ငံနဲ့အာဖဂန်နစ္စတန်အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းဟာအလုံးခေါ်လိုက်ဂန္ဓာရာပြောဂန္ဓာဆိုတာမွေးမြူနတ်တာ ဘာတွေမွေးလဲစန္ဒကူတို့ဤတောင်ချားနေတယ်မှာရှိပြီးတော့ဟင်းချက်တဲ့မဆလာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အဲ့ဒီအမွေးနန်းတာတွေလေအဲ့ဒီတိုင်းပြည်ကသိတ်ထွက်အဲ့ဒါတွေကိုသဲသွားပြီးတော့စီးပွားရေးလောက်ကြတဲ့လူမျိုးတွေကဂန္ဓာဒရာပေါ့နော်မွေးမြူနန်းတာတွေကိုသဲဆောင်သွားကြအဲ့ဒါဂန္ဓာဒရာကိုအလဲကောင်ကဓာအုပ်ချက်ကနှလုံးဖြစ်နေတော့ဗဇတ်တဲ့ရှုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့နှလုံးဖြုတ်ထားခဲ့လို
masalari dela biro yau nya. Jadi jo yau, agak kuni kah day day masroji itu amya day mutu buka. Biro komisi amya yang lule kawang do, komisi itu bayang di yang kau me. So biro, mainan dah wembo juzara, hulule wendilule wend. Terus bayang tamu ku wembo meyaku. Era balu le lesang biri present, balu le beri day. Bayang sih nanda orang wembo trapu jangan tu, era lesang sabi. Nanda sih lesang bi, nanda ojo mu lesang bi. Eri kane bayang enaga, no, berahi wanjiri ministeri lesang bi, mibiaji lesang le bila yo tan kene tu bayang ni si jawa, sembiri ta. Era berbeza ramai. Hingga ni mana mereka laja le? Ah, jenuh nomyuru gandara dengar lawar eh. Mereka ada le lesang bawa le surah. Sana guru ni dibaca. Hingga ada masalah ni le bela. Gandara dengar guna biarlah. Di sini badan bi le. Pakistan, Afghanistan, Alam, Hosey Mujirin, Muslim ni juga. Cerang gandara. Nak dekat hari gandara ya, nak nama Kamboja dinosaur, si dia. Kamboja dengan diri bapa itu adalah Iran ni Iran duka Kamboja dia. Nau nama yang nak dengan lucu, Yonaga dinosaur, si dia. Eh Yonaga dengan lo diri ni bapa itu adalah Turki itu, no Uzbekistan itu, Greece itu, siapa? Hari dengan lucu, itu tu be. Kamboja dinosaur Iran Iran, no. Cerong a kau di rada khusi di rada pasang lo kau, kau jila? Pasang lumiu dega kau zoye dah kawan makan so. Dongui kau zoli mian ye dah ni dah cobi lo pawali. Boleh lo dengan ini dia mana itu dia pegang di ni dia buku wali itu elok pawali dia on terus ye dah. Biro buku lewe eri kau zolu de, ha kau zama eri pasang kau zoga kawan mak teita. Era bacaan dulu ni ye, koso era gua siaga korai deng koye, mada kabelare, no? Chong deh le kongong ye deh, ken deh le kongong ye deh, wet deh le kongong ye deh, po deh, domo ye, domo ini, domo ini nakusa. Era gua sare ma bakole maja kabelare, kabelare di mau gun, no? Eri kabelare ni, bayi ni belai dah ya.
ตุ้ยเนี่ยบีบีอาจีนี่เนี่ยไปเลยတော့ฉ้อไล่ทายก้องทายตึกฉ้อดาเวดาดิเบงก็แยกทาเลยอมรปุราก็แยกทาล่ะมหุเบยก็แยกปาชันเนาะกันดาราสรแล้วส่องนี่ยะเลยยะบินนี่ก็ไอ้ก่องนี่มิ้นโดตะละเป็นนักข่าวล่ะโอ้ขยี้ก็มันตะทาละวีดาตะละตะข่าวไม่อยากพูดต้องละตะข่าวแล้วไปยောက်ไปอีลาจะลาจะ เป็นนี่ก็ไม่ไปเลยแล้วส่องก็อย่าบีบีโหบอดี้กันดาระเด้งก็กုံตรีกုံลูกโตแท้โคโบไปไล่สีโดหน้ามาถ่าไล่บ่อดิเปียพี่ตาอีกองนี่กုံลงโกซ้าโบแล้วไปไล่งัดได้มีเปยตั้วตั้วลุงจงยี้แล้วไปไล่ตรุเต็นละได้กုံปิสิริบ่มาเมนโนอค่อมะก้าวจันเน่โหกองนี่ติเปียวตั้วล่ะ แล้วส่งไปล่ะอศีไปเลยสู่ราลิบ่ฮล่ะเอ้อน่ะกุนตรีก็ย้อนลงเวลุก้องตัวอเปญจะยาสุโจก็ปิสิริเวไปတော့กันดาระเปลี่ยนตัวกันดาระเปลี่ยนย้อนတော့ตรุเยบะยินนี่เปกุตาติท่านเวไปတော့ยาสุโจก็เวลาได้ปิสิริบะยินนี่เสร็จเปลี่ยนย่ออหิงก็นี่ไม่รู้เบยก็เปลี่ยนล่ะมกระไดไต เอ้อมกระทั่วแต่ปิสิริบาสิ่งนี้ช่วยฤาเจ้าฤาบาสรุปบะยินนี่ก็เลยดีกองนี่เล่นส่งไปจีนัสเสียแต่กองเลยเออตวินล่ะแต่กုံปิสิริบนมาแล้วอกาะขอไม่อยู่เนี่ยแม้หลุผิดตัวจักเปียกันดาระบะยินก็เลยเป้เนาะเออตัวอองช้องเลยတော့กันดาระเนี่ยมกระทั่วไม่ตะตองแล้วขยี้กုံตรีอตั้วเปลี่ยนตั้วจักย้อมจักเวจัก ญาติอ่ะโหวะลุงนี่ฤเนี่ยด่าๆไปด้องน่ะดิไม่ใช่หรอกบาพี่รู้แล้วส่งไปล่ะเส้นปีดิเนาะเออชวนแล้วဝင်แล้วพอပြီးတော့2ปีတော့ช้อหมดนี่จ้ะกันดาระไดเนี่ยบาไดเฮ้มกระไดไดเปมิตาระเนี่ยปกุตาติตะบ้าเนี่ยตะบ้ามะเมียได้เป็นเนี่ยชิกขึ้นจ้ะ เออนี่มะเมียเว้ยเนี่ยฉิดเตะตะบ้าโกซาหลุเปียวยินอดิฏฐะทหายะอารมณ์สวยจิบาล่ะดิด้วยราษานออดิฏฐะทหายะอหิตงดิปะยินนปารุติเตะตะบ้าเนี่ยตะบ้ามะเมียเว้ยเนี่ยอเปญลันเล่ส่องดิยะอยู่ปี้ดอบาเพ่นี่จะเลยฉิดกินเนี่ยไม่สวยดิ เอ้อกงเตรีแลชวยแลงวยแลบ่าวดอเอริมาเนาะกันดาระบะยินปกุตตาติกะอก้องซงกะบลาโซเดกอซอโกปกุตตาติเสียนเมียนซีโกชวยจุ่มเนี่ยแท้ปิ๊ดโปไล่ปกุตตาติเสียนเมียนกะเอ้ตูกะอก้องซงตูได้บีถั่วเดกะบลางะเปยงากะแลเล่ส่องเปลี่ยนเปยอ่ะดาใบแม้งาต้ายบีกะเล่ส่องหมูตูใช้บ่าใช้บ่ามะล่ะ သူကယောဝတ္ထုဆိုင်ရာမတ္တိရယပရဇင့်ပေးရင်ငါကစပီရစ်ကျူရယပရဇင့်စိတ်ဓာတ်ရေးဆိုင်တဲ့လက်ဆောင်ကမ်းပဲဆိုပြီးတော့မိမိသာရကဘာလုပ်တယ်လဲလို့ဆိုတော့ရွှေပြားကြီးခပ်ပြီရွှေပြားပေါ်မှာစာသုံးပုဒ်ရေးရံကေစီဝိတ္တဣဒဝဟုရဝသေကေသူဝယယရဏပဏိတနာနောသမအဋ္ဌိတထာဂတိနာ อิรามิพุทธยรณปณิฏฐธรรมยรณปณิฏฐธังยรณปณิฏฐเอธินาทิสสีนาตุวะติออตุยรณะทุฑเถกะสามหมดล่ะเอดาวาอิโลปิมาเปภิภิหูดาวานะกะกะลุงปิโรมาเปภิภิเตเกตุวะนะปิปิมาปิโรมาเปภิภิเวดันนิเตญญะโนเวกังเนยังเกญสิตะซงตะคูซอยรณะโลกิยรณะမျိုးซงเนียติชิภัยปะนะตุตอ ပါကစ္စတန်တို့အာဖဂန်နစ္စတန်တို့ရဲ့ဘဝဒီလိုသွားတယ်အဲ့တော့ဂနေရှင်ကဆိုတဲ့ခေရောက်တော့ဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီးတဲ့နောက်နှစ်ဘလောက်ရှိပြီလဲဆိုရင်ပရိသတ်ကြီးမှတ်တာ930တဲ့နော်အန္တောကမင်းကြီးရဲ့ဘုရားဘာသာနိုင်ငံတော်ကြီးထုထောင်တဲ့ခေကဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီးလို့နှစ်ပေါင်း230ကျော်ကျော်အဲ့တော့နှစ်ပေါင်း200ကျော်ကနေပြီးတော့နှစ်ပေါင်း 600လို့ပြောလိုက်လွယ်သွားအောင်620နှစ်4000လုံးအဲ့ဒီတိုင်ပြီးကြီးဘာဖြစ်ခဲ့ဘုရားဘာသာနိုင်ငံတော်ကြီးပဲ
And a gusha may let him Gandara dendran loma, Buddha Baba, a tootes soma. Chong Gambia, Ziri Vituri, a miasoma. Adava mini degeta, Dama Razika, Zirido, Tekadosore, Muji Naga, Tongoni Boma, Digani, Abobin Bu, Bido, Abani, the Swedish, the Ziri, Kutuya. The Jagan Boyo, Enarigo, Bidio Dine, Boyo. Siri, Dabjali, Neva, Alago, Gia, Chua, Pua, and Boido, Chanchi, Bim, Lago, you go Jawino, Boido, Eradi, or Chokai. When you go and Zagabio, and then the Miri Diddy Pia Gandara Nathan Nick Nayaga Nibido, Choyati, Batonga Zona Breda, Buraba, Tonga Zome. Andogami let him at Hira Varadi, a tote yaude, mada. Kaneshika means ore Eri Beya letejaro, Tira Varaga, Au Yaudabido, Mahayanaga, Tesum Yawa. Kaneshika may let him a Mahayana, Gainema, Tenshade, Eri Dambi, Maganara Dema, Tongare, Mahayana, Gain Jangu, Maliga, Madwa, the Bati Wada Gain. Babio Male, the Lalo Bayan Sarvasti Wadalo Dilo Pate, Bamalo Bibi Pat, the Batti, the Ban Ati, a Koshi. Neva Malusila, Bami, Shirebio. Paya, Neva Tisila, O Shire. Bizinga Bodari or Bemajil, Kuti, Neva Majil. Ada, Bemajil, Neva Majil. Otherwise, she is Mashira Bambio. Nayashila, she deve Nabioshila, she deve Kudu Agudo, she de Akonji Bodam Bodere, Nevama Paya Bizika Boda Yana, Madivene Guti, she don't wear Erago Pion, Nenene, the below low lady Kajaro, Pavieta, Yau Bai, no, the Yau, Mongolia, Korea, Japane Yaudayo, Nevam Boma, Amira Nini. Amitabha, so that Piai, Shire, Elo Piedar, Eri Dabari, Wara Gaya, Wara Eri Yoga. Amitabha, so that so much is all young Giro. Not alone, Biome, Amita, you, Mada, Barele, so much is on a destiny, Piago, Amita, you, at the Beroma, so. Now you don't live it. Sitchamaji and Nandware, a song of that twit. Erago, Amita, you, Biro, Amita, Ba, Eraja, Jabama, Viaje, going, Lele, and alone ever. Namo, Amita, Ba, Dave, Jabalo, Viaje, going. Erabuya, party, you live, Omid. Now the Jamie, Dwan, Sale, Parade, or Dave. Boyera balole namo jabanalina buddhasa so lole jaban yi de na thone ko ro phaya she ko da jaban she ko mo ho bu de e nga bama bae kwa lo jaban lo do ga ma she ko bu da mae jaban tan no ya namo amitabha so lo da no a ra bae ga twa le mat da tapari wara kai kadeshika min ni no tadana ni blao yauk bi le 600 Eri a young Yarigo, Dio Biga Lagare, Piabu Tede, Dio Puyi Bayanga. Kayisolo, do Madan Giro, Madanema, Tepike. Ganeshika Mini Nazande Shimuro Purita Wata Pura, Dignit of Peshawako. Yauchamia do Niri Nia Muro Yiga Bokara Wadi. Today, dog and a city doji, the Billy Alamine Hola Purista Wada Pura Pamalo Bibi Pada, Kalalo Pada, Purishawa Shapurapo. That will be a Dambian of Beshawa. No? Era Boyo, Islamaba, Laho, Takashila, Peshawa, Swat down Yarega. They do Diri, Pamalo Biomi. Rolo Biora, Sindhu Shri, and Muying Amyo, Boyo, Yaut. It are Bechuama Batule, so the Breda, Bamane Sat,
ပဲချွာမျိုးကျန်ထဲမှာဝင်းဝင်းချင်းမင်းဖြစ်တဲ့ခမဆောင်ကြီးထဲမှာဖျားဆင်းသူပေါင်း100ရွာဖူးอ่ะအပြင်ဘက်မှာပြိုကျပြည့်စည်နေတဲ့ဇီရီတော်တွေကိုပုံပြန်ဖို့ပြီးတော့ပုံထူးပြန်လောက်ထားတဲ့ဇီရီငယ်လေးနှစ်ခုဖူးอ่ะနောက်ပြီးတော့ဖျားပြည့်စင်သူမိတာဗျာဒိတ်ခန့်ကနေပြင်းနေပါဆံကန်းအထိအဲ့ဒါတွေကိုကြောက်တဲ့ဘုံအယောင်ရှိတယ်ကြောက်သားပေါ်မှာချုပ်ချွာတွေထူးထူးပြီးတော့ ศรีรอจีนี่ก็ตัวเบี้ยนี่ปัดจ้ะไอ้นี่ยุจั่วก็กันดารามอ้อๆเสียก้องซုံးเลยตะชาปริตัยติชาปาตัวเมราสุปังกันไอ้เนี่ยนี่ไปแล้วปริตัยบาสังฆานี่ยุจั่วบ้องมะซอ6ตามาทุกไอ้เราจังจ้องสิอัตปัญญาโกมัดตาติสะเตละขอเลยเตละสรว่าจ้องติสะก็เสดตายุยละ ตะสีสู้สอดในเนี่ยลุเตอัตตะกูติสสะเออติสสะทีละจောက်สิทธ์ต้อมยุอะดิติสสะทีละก็นี่พี่รอเตกะทีละหลุแล้วผิดตาบาเบ้ดิหลุแล้วตวยจ้ะเนาะนอกเตกะสรังก็บาเลยสรตวยระจันนาเด้เนาะปัญญาชีริก็ญัณตมะริกูเตกะขอเออดิเตกิตมะริเนี่ยญาอะอะด้วยอาจารย์ก้าวเนี่ยหลุริเยอะอะหมดโหลแล้วเวบาขออุ้มละเตกะทีละ ဒဇီစုသောတပ္ပိညာတွန်းကားတဲ့ရမလို့လဲပါခေါအောင်မလဲတိစ္ဆသီလဒီကနေ့တော့တက်ရှိလာတောင်ကုန်းမမအသောကမင်းကြီးရဲ့ဓမ္မရာဇိကဇေဒီတော်ပေရှဝမြို့နားမှာတော့ကုရှင်နအန်ဆော်ရီကနေ့ရှိကမင်းကြီးရဲ့ဇေဒီတော်အဲဒီဇေဒီတော်ကြီးနှစ်ခုကိုဗဟုထားပြီးတော့ဇေဒီအဟောင်းအမင်းကျောင်းအပြိုပြဲပေါင်းရှင်းအောင်သူတေသနာကရှာထားတာအားလုံး 400 နဲ့3ခုပြရကြီးငါးခုထဲမှာဆင်းလို့တော်ဗုဒ္ဓရဲ့200ရောက်ရှိကန္တာရဆင်းလို့တော်တယ်ဒီနှစ်မကြာမီဘုန်းကြီးတို့ထုတ်တော်မယ်တေတကူပြက်ကလေးเนาะကြည့်လိုက်ကန္တာရဆင်းလို့တော်အဲ့ထဲမှာနှစ်စုပါလာလာပါပါနှစ်စုလက်တွေကျိုးနေတာများတယ်ဒါပေမဲ့ဘုန်းကြီးတို့ကမကျိုးသေးတဲ့ဘုရားကလက်ကိုအဲကျိုးနေတဲ့ဘုရားကိုအရှင်ဘုရားလက်ကလေးတစ်ချောင်းထူပါဆိုပြီးတော့ကွန်ပျူတာနဲ့ဖြုတ်ပြီးတော
ကိုမလည်းငကိုတိုင်းကြိုင်ဘုရားဆိုတာတကူရှိတယ်လေလက်လက်အမျိုးမျိုးဖြုတ်ပြီးလို့ထုတ်ပြီးလို့ရအဲ့လောက်တာလှလာပါပါကန္တာရနော်စေဝင်စားကြအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ပြိတ္တာဘိုးကြီးစေဝင်စားဖို့တကူကိုဒီမှာပြိတ္တာတဲ့ပြောခြင်းတနည်းချက်ကနော်အဲ့ဒီစလုံးကိုဘုန်းကြီးတို့လိုက်ရှာတဲ့ဘုရားကကြတယ်ကဏိဆိုတာငဲတာငဲတဲ့အဓိပ္ပာယ် ตักกะโซเรปกโกเปลี่ยนเส้นซะระตะกะเตกกะกะนี่ผีๆๆๆเปียงกว่ากณิอังเหกะลิเตกกะดาโซปริตะเยมิบะยาမျိုးดิบาမျိုးดิเตกกะမျိုးดิอ๋อเตกกะမျိုးเรกะอังเหงซုံးเมนตะบาเอ้อล่ะจ้ะกณิชกะเมนจีดิเตจะนาเกเวเมนမျိုးโล ไอ้หลุเปญญาชื่อตะชู่จั่นเนี่ยบุญญาก็จ่ายกันกณิชกะก็ตะจะเมมิ้วเอ้อล่ะจ้ะตัวนั้นแต่เนี่ยมาชีหองตะกริดิก็อกုံเพ็ดตัวนั้นแต่เนี่ยมาแกกริมาตะกริโกติกะสะไอ้นี่ก็บานิขอมเลยสอตะกะ 2 เปียวบานิขอตะกะเมนดุนั้นแต่เนี่ยกะสะหลุยีแต่ นิกโกตกะนิบรมปิจารมาตกะเรตกะเรดิโลဖြစ်သွားတာတဲ့ကြာရင်လဲကြာမကြာရင်လဲနေဒါကသုတေသနပဲမကြာရင်နောက်တစ်မျိုးသုတေသနလုပ်ပြီးတော့တင်ပြဘောဘုန်းကြီးတို့လက်ခံပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့ရိစိုက်လုပ်ထားတာကတော့ဒီတိုင်းရအဲ့တော့ဒီဘုရင်ဟာမဟာယာနသာဖြစ်သွားတယ်တကယ်တော့ဘာဖြစ်လဲသက်ချမျိုးပဲเนาะအဲ့တော့သုခမဟာယာနဖြစ်တော့ပရိသတ်ကြီး ဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်ဆံပြီးတဲ့နာနှစ်တရာမှာဘုရားဘာသာသံဃာတော်ဒီနှစ်ဂိုင်းကွဲတယ်ထေရဝါဒနဲ့မာသံဂိကနောက်တဲ့နှစ်တရာအသောကမင်းလက်ထက်ရောက်တော့ဂိုင်းပေါင်းက16ဂိုင်းထပ်ကွဲတယ်16ဂိုင်းတည်းကဒဂိုင်းသည်ကနေရှိကမင်းကြီးကိုးကွယ်တဲ့ဂိုင်းပြောပြီးပြီပပတိဝါရဂိုင်း
Any tamari wara gain gongzama atta goza. Kanalo bay ashagosha. Any ashagosha siyaji, siyarojiga, bayenigo, pure, do thing I not in abizam, adanara de jaya losero. Tamari wara gain, thing I not in wajiga, kaneshika me a little ma, chiche pit, nanga to taunt it. In a Pakistan, no Katmira, Hala Kashmi, no? Hopan Jeptu, Manjina, Tangata, don't see with you, say Gujina. Hablaumia Jinjubu, Kongyamali, no? And if I don't see with you, got Nibiru, then I not did with you, got Nibiru, doesn't I need Choya, Jojo Liba? Bali Nebadane, Yid had a Bideka go, Degada Bada Biam. ပြောဘာဖြစ်သွားလဲတက္ကရာအဲ့တော့ပါဠိဘုရဝဒကိုင်းတက္ကရာဘုရဝဒကိုင်းတို့နှစ်ခုဖြစ်ပြန်ရောအဲ့ဒီတက္ကရာဘာသာကိုမှဘိက္ခုဗောဓိဓမ္မဆိုတဲ့အိန္ဒိယသာဘုန်းကြီးတစ်ပါးကတရုတ်ဘာသာပြန်လိုက်ပြန်ရောဘိက္ခုဗောဓိဓမ္မဘာသာပြန်တဲ့တရုတ်ဘာသာပြန်ပြီးတဲ့ကကိုတက္ကရာဘာသာမှပြန်ယူတဲ့တရုတ်ဘာသာပြန်ပြီးတဲ့ကကို ပိုးကုန်တယ်လာတဲ့တောင်ကြားလမ်းတဲ့တရုတ်ပြည်ပို့လိုက်တာတိဘက်တရုတ်မွန်ဂိုလီးယားကိုရီးယားဂျပန်ရောက်သွားတာသဗ္ဗတိဝါရဒိုင်းကနေအသက်ပြင်းစင်ထုတ်လိုက်တဲ့ဘာတွေလဲတက္ကရာဘာသာပိရိကတ်တွေကိုတရုတ်တွေဂျပန်တွေရောက်သွားတာတဲ့ဘယ်သူပို့ပေးတာလဲဘောဓိဓမ္မသာသနာသမိုင်းရဲ့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာကိုဒီကနေ့မလွန်မှာဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးကိုပြောခွင့်ရတယ် အဲ့ဒါကဘုန်းကြီးတို့ရဲ့ဒီကနေ့ခေါ်ပြောပေးမှာဒါအဓိကရွေးချက်ပဲ။ဘီယင်ကြီးရဟန္တာပြည့်တာမပြည့်တာပရိသတ်အဲ့ဒါကတော့ရိုးနေပါပြီဒီကိစ္စကတော့နော်။ဒါပေမဲ့ဆုံးအောင်တော့ပြောပေးပါပါ။သာသနာ့ရဲ့သမိုင်းသွားတဲ့ခရီးကန္တာရရဲ့ဖြစ်ရည်ဒီသာသနာတော်မှာဘယ်လောက်အရေးကြီးတာတွေဖြစ်ခဲ့လဲ။ခုနကနှစ်ခုမမေ့နဲ့။ပါဠိနဲ့ရေးတဲ့ပိရိကကိုသူတို့ဘာလို့ပြကြ။တက္ကရာရ
ตะบะริวาระไกลปุญญีตะตองก็บาเลุเลยมโนโปไลส์ลุถ่าเมตุเลสุกไก่ถ่าเมซอบิรอลุอัตตะเนเดบาบาดาเลตะกระบาดายีเดปิรอปิรกะตองมงก็ติอะหังคัมยามะผิดได้เนนี่อะเถคัมยามะยีเถตองปงซันดินเนเปลี่ยนยีดาดิอะญายีเว มูดิปิตกะผิดตัวเลยเพราะฉะนั้นดาวเมนจ่าเราบาลีภาษาเนี่ยทิ้งได้อะเถเลยบามาเยิบแท้อูอะหองเลยบามาทุ่มไม่เปียอูพี่รอปงซันทิ้งเนี่ยเปลี่ยนยีดาแล้วไม่ใช่ผู้สรอกเอ้อล่ะโกอิเดียบีดาวเมนตีโหลาวกัมโบเดียไทยบะมาดีงาไหนงาตินญีเด้ถิ่งไล่ตาเอ้อล่ะบาผิดตัวเลยเทราวาดาหรอล่ะอ๋อปากีสถานตะขวยมาท้วงกะเกเร โอดาบาตาดีอาตกะเมยะเล่แท้มาเปาะบาบาแลเทราวาระเนาะจองกันพระฤาษีกะเกปูบาเรอาตกะเขกုံเนาะตုံกะเขตုံกะเขกုံเนาะกุชังเขกุชังเขกုံเนาะมาอุบาเรกณิชกะเขกณิชกะเขยောက်ไปแล้วสรุปอกုံลงเปาะเมียนหล่นไปไล่ตาตัปปะริวาระไกยะเนาะปิริกะอติติตะกะดาบาบาเนี่ยปิริกะติลาโมตวา กูเชียงเขเอ่อมอกณิชกะเมยะเขกုံบีสรว่าผิดเลยเส้นซะยาซอเวทาธนาเนี่ย900 600 900 1000 2000 เอริอิธิ2500ละกู900จอจอกู่มั่นจิบ่ผิดสรเอ้อน่ะจ้ะรอบ่เปล่าเลยสรทาธนาตะไม้เนี่ยดียาซะตะไม้2คู่มาสู่ล่ะเนาะตรุโซดั้นซาโซดั้นนี่เปล่ามั้ยสิ White Hand ဆိုတဲ့လူမျိုးတွေကစစ်တပ်ကြီးဖွဲ့ပြီးတော့အနောက်မြောက်စီစွတ်တောင်ကြားနေဝင်လာပြီးတော့ကန္တာရတန်းကိုတိုက်ခိုက်ပြီးတော့အကုန်လုံးရင်ချင်းမှုအမွေလေးတွေဖြစ်စည်းသွားတာတဲ့အဲ့ဒီကဲမှာအကြောင်းကံပြားတွေအားလုံးဖြစ်စည်းကံရရတယ်ဘယ်သူတွေဖြစ်တယ်လဲ White Hand အဲ့ဒါတွေကဘာတွေလဲဆိုမွန်ဂိုလီးယားနဲ့တရုတ်ကစစ်တပ်တွေ
Any gone, say, oh, they mean, oh, they joe, they know, they know, oh, like, oh, like, shui, shui, be, nija. Oh, like, Edelo, there is an OG in the shui, need a mongori, the yodia. And now, beg you, Laro, Reda, Turiki, Yodo, Turiki, Nebong, Nebong, other Charles and Nido. A mule is Sam, be, the mule, no pietra, a lumiogo, white hunkor. Any Lumionica do the give vegan is what down Yabja Bido. Afghanet baggage down with Bido Payashi, Colombian Situara Durore. Miroma Durore, Ocho Dora, Nibon Block Jadales of Naya Chojo Chari. So I'm going to Ganesica Mini, Tangana Dene Nega, Nibon Choya, Jojo. Honey Ocho Bido, Tadana Yi, Tadana Saudi, Piazi Duaraga, Nibon Naya. Any Nayago Bonglai and Breda Nibong, the town Ne Nayama Bidi Bidi, Tony Alubeta. Any Nibong Tony Allow Jarama, Mekan Surebuma, Muhammad Surelu Muila. Any Muhammad Gama, Island Surebada, no tea town Bido, the one that said that for Bido Tabiano, Honey Gumbiya Han Sore Deo Mogoli Hari Gumbi Bidoma. Sorry, Arabia Vega, Muslinga, Belerega, Nile, Wayne Biro, Pakistan, Dome, Karachi, Gabagani, Winne, Karachi, Ejago, Shiramakora, Send Elocore, Send Sore Eja, Mada, they do, they do me Eddie Matwet, Erega Belega, Lewinaga, Arabic Muslim. Now, down Jarega, Lewinaga, Tak Muslim, Muslinga, Domega, Wayne, Yovega, Wayne, Ladana, Ninejo, and Mada, the Tau, Naya. Rahani ngapshen doa biri ni jadi mah baru wena, musli ni wen biru ojira. Eri ni kah sah biru digene di musli ni pshen doa. Bora bawa kah cang kambia siri biru, hau mili biru digene saya bawa puar ni thayar. Toto Pakistan suya ko jizu dia mah. Eri historical side di agunongo. Nengaiye amui zain so cina biru seni dia tengda lagaro. Pakistan surah itu jenis itu yang. Tuhan yang ada bawa naga. Di Dexila University mana je. Tuhan dah mimi malay berho. Bahasa ini wanjilu piora, no? Di bagan itu cari pido. Di mana tuhan ini wanjilu piora? Kumaro, or Minister for Religion surah bunyiara. Kadang mimi jero wahara diluli piora. Tuhan ini wanjilu piora ni dia. Siapa belu piora malay? Badai wunji piyo. Hala. Any badai wunji ka tu yongan pei piyo. Bunjiri ne tuire kama. Abhyanan suni re poeta kulote. Teka duma suni poeta kulote. Na duris khi dhuala ji wunji ka suni poeta kulote. Suni poeta dhungu salam. Bunji ko zaka piyo khaino. Bunji ka kuna zaka piyo baare. Minori bura bada mahu jau. Tabi me bura bada jau kamiya siri bhoori ko. Minu demi demi tin dara, tuiru, duga. Ayah china de, wanda de, gongle piu. Enak jangan ada borah biawa mesuluhi ye. Preservation of a nation heritage. Dah itu bila lumia ye, amui zain bisi deku. Tin tin song shawi, kaje ha. Preservation of nation value. Time bi lumia ye, tambo gu tin dara be. Eraja, meno time ini lumiu tambo macam je, eri amuiri ko meno tengja punya dapjor, ha, siapa? Ira itu berdek tu mah dua tengah, ngadek tu mah ngah tengah, jodoh. Era di sini, punya tu boleh baca, miokadam miri kalau dahgu, alih ne jodoh mari, kau ye, naya lumiu ye amui zain biasi de, tengja apa? No, show mongli mea yamala, joyan bugli mea yamala, so we do. Paya u paya hongli go, yuri and thought of mayonya. Don't be a little bit of a nation a heritage. Hola bada ho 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 ho, DBC, DDM, my beer, eh? DDM, ega, beba na women so a com sign, eh? No, era go bagole, nation a heritage call. Di dalam juga, sebenarnya, terdahulu, jemu umumnya biasa itu di dalam jiran, bawa wen lumiu, alam,
Saintojang nation ne heritage. Era ni gua timu yang di nation alam mah tamusi. Thayne loji alam tambo telai ber, betayne tambo cagam eh. Era ni gua boleh suruh berdomu mah tuh orang pure. Minu time bi gunte tekwa. Ajaun. Pula pada amuini ni gua minu amuini lo tu boleh habis. Minu thayne dah jalan. Ngah gawne pure Jesus ni ni. Era pure ni, no gule pure. Era bagus dari bayang bayang apa? Nanti kajam saya makam. Engkau dari siapa yang dah lari? Hala. Kendara damai beridai. Jadi bagus dari damai biasa. Engkau dari damai ha kendara damai. Mada dai. Selain itu guru dai. Selain itu kodara dai. Awadi piak, siro jauhna ka piak, cuaca tuade begole, magerah dah le yau yau, hee bemi darah tengen je, ngatui je, mami mana tengen je piak, le sauni belo, bemi darah bini ha, lana langsung nerore koro, bayi ni mau buje deh piak, kamu dah cubu ekah, mami cubu, ni balal lau tu. Mereka ngasih zabur eli, bayar pun ni bisulu ngalagi dah. Bayar mana eli bayar? Emang tu sih dibawa dah. Let me sih dibawa dah. Ha, bayar pun dah bersih mah di dah mah. Mana ngah time bi mah mahuk buka. Tapi orang yang ni sih dibawa dah. Surah Nam Buddha is a dweller in Sawati. Sawati mah bayar ni le. Sawati bayar mah le. Nau biar melon lagi bi. Dekat-dekat lama mereka mau lontar di mianya, no? Ero ma, nau biasa lor. Biar malu lontar bocoh bi perihal. Ero na ya jumiu asal nama, bagudari bayenga. Tanya orang nau me, mule ma betwado, sobiro. Nasi ya syar. Sebenar apa menahu no? Nasi asyarat deh dekhu tuh deh, odama ulu deh luri ye deh, ulu tu mario ni lolo nyaja jantar, hingga ni ngah deh deh nyaja dekhu kan biva, deh ba, ah phoneyo deh riyo, amai diyo, cue diyo, ini ramu ulu deh berbeda, hari deh wen biro deh, bayi no, alon nujan timui deh, ganara deh ye sembaya dewa, cendana no kiri ku shaunan biro, ku bapil. Alonnya biasa teku gan teku, no? Tebiro, ni. Enam biasa biasa, tawuri kan? Tuala kerja di, labi, ngah meminya biasa, mampiro, jangan diulah. Pakistan bayi, bayabi, kubaya tuabi, kubaya mana ni biasa, kau cina di. Enam dua biasa biasa, cina, lulu biaya, no? Biasa lulu mahu. Lulu biaya ni, bayar apa biasa? Saya tanya mana, mana download tuan? Lulu biaya apa? Bayar atau nama macam siapa? Baru download tuan itu di bayi ni ye, ayuh dengan cara kan, ternyata berkhano me, ha, apa saja, no? Tu ada belakang bercang, ternyata bercang. Tahu ni biaya orang lain ibu yang ada tu mah, cium siro. Tapi mana tu dia lah tu buat. Era aku biasa biasa tiro, ha, dah soye ngadua ma pipe. So bila biasa biasa ni, kadu tu cahal. Wira aku sahaja biasa ni lese ngaji sana, no? Kadu tu dua ma pipe, pipe dua lu maya bu. Ni ane mau yang yang ma, mana mana ma yang yang hubi yang si mampu lo. Pihak kadu tu belu dua, dua je. Kajong si dua ma. Wajah menyang serajiko mana lagi serori ne lu binyasi itu juga. Abangnya ya kau ni mana jahan dah lu tine, no? Minum yang keka. Minum di bawah ke na ingli ke ne asap. Ada ini barang yang tiktora lewa mah encha. Mereka tuan itu demo lene lu kalai demo jat. Tiada di jeno. Abangnya ya, ya naji lo, tenek jangga balas lo. Wajah kan ni, ondo, manji, no? Era bo songan doale.
ยันละเวชะมานี้ซ้นซาอีซิหมี่เดเอรากูเมราเดยันดาถิ่นลุกเราเวเรขยีตั้วได้เปลี่ยนเนี่ยอเปญญ์เนี่ยก้องเนี่ยเปลี่ยนน่ะเพียไม่พอ ยะฮานาซะเรอถิ่นจีตะคาเรก็เปเป้เซียงอองจองตั้วเนาะดิโลผิดเลยอ๋อตูรกองเนี่ยห่าเอริโลอถิ่นจีดามะคันโลจ้าเนาะเอราอถิ่นจีได้คันจีเนี่ยปกก็ยอมมาได้รู้တော့ไม่ပြောรู้หว่าเนาะอธิบดีก็ย่อดๆย่อดๆเอราเมษาพญาก็เลยแท้มีอองคัดตุ๊ดๆตั้วยะเมตั้วจินโลตั้วปริตาเสกุตุโลกูซี้ษาเฉยมาพญาย่อ ยาตอระเมษาพญาโอ้เตเรมางาแลဝင်มาဖြစ်แมโอโลตมะรีเนี่ยတွေ့เฮ้มิ้นတို့แต่งาตัญญะไอ้ยะเตเตยောက်ยောက်နေပြီသူ့ကိုခွင့်တောင်းသူจีนะရင်နေတော့ဆိုတော့ဘုရားကခွင့်တောင်းလိုက်တော့โอ้ဟောဒီเตเรมาဘယ်သူများရှိတော့အကျွန်တော်ပုဂ္ဂุตာတိရဆိုတော့ယဟန်တပါးရှိပါတယ်အော်ဘယ်သွားမလို့လဲသာဝတိသွားမလို့ပါ ပါသွားလို့မလို့လဲဗုဒ္ဓရှင်တော်ကိုဖူးမလို့အေးငါလည်းပဲဒီတဲထဲမှာတညလောက်တင်းကျင်တယ်ကွာခွင့်ပေးစမ်းပါဟိုသူတော်ကောင်းချင်းချင်းပဲတဲကြီးကကြေကြီးကိုပိုင်တဲ့ပစ္စည်းတကယ်တော့ဘာမှမရှိဘူးအငှားပစ္စည်းတွေကြီးပဲတဲပေါ့တဲပေါ့မယ်ဘေးကြီးကဘုရားကတဏှာတချမ်းကပုဂ္ဂุตာတဲ့ဘေးကြီးကတချမ်းကတဲထဲမှာတင်းနေပြာမမသိ သစ္စာတရားမှာเนาะဆိုင်းဗုဒ္ဓဖို့မလို့ဘူးပြိတ္တိသူတော်တရားမှာဘောကဆိုင်းဗုဒ္ဓသိမြန်းရင်ညင်းသွားမယ်ဒါကဘယ်ဆရာဟောတဲ့တရားဒါဘယ်ခိုင်းကထွက်တဲ့တရားဒါဘယ်ဤတာကတရားဆိုင်းဗုဒ္ဓမြန်းရင်ညင်းကုန်ကိုမဂ္ဂုတ္တရိဘယင်ကဘုရားမှလည်းမသိဘူးဘုရားနဲ့တဲထဲမှာဘာဖြစ်နေလဲအတူနေရ ญาติสาวพญากรเมียก็ปั้นผีเนี่ยเลี้ยงเชิงมีตุเนี่ยเลี้ยงดูเพชรชอกเลี้ยงขึ้นพี่တော့ญาติแล้วเป็นนาปกุตตาฤจีเล็ดတော့แล้วตุเนี่ยเลี้ยงดูရှင်ตะเบซีเลี้ยงเพชรชอกเลี้ยงขึ้นพี่တော့นาพญาก็แก้ขัดดีบยินต้มหม่อยดียะหันบ่ญาติญาติตุเบลุนี่มะเลยจีเล็ดတော့ญาติไอ้เดเฉยญาติอู้ยันไอ้เดเฉยซะพี่တော့เนาะปันลิงกาอภุสิทธิ์ เอราซาเสร็จมิ้นน่ะเต็มเลงกุยท้ายพี่တော့ตะญะณะลงจิ้นท้องน่ะย้าแก่ดาบ่เมิดเลยบาๆย้าแก่เลยสะดุฏะสันย้าแก่เอราจองอานาปานะกรรมฐานเสร็จแล้วอยู่สีเพียงตุท้ายย้าซอมย้ากะจีพี่တော့อัยยันเบิกุปาตาดีกันวะตะอิริยะติอ๋อดียะหันท้ายบงก็เลยเว จีญูเสียก้องไล่ตาพระองค์ต้องจีญูตัวเนาะอยันเบิกุปาตาธิกันวะตะอิริยติดิยะหังก็จีญูเวก้องอ๋อถ่ายนี่ตาเวยัตตะพระองค์ก็ส่องนี่ควั่นซันเวซันนี่ตะมารีก็ไม่เป็ดมะฮ้อหลุดอ่ะไม่เป็ดผู้ฮ้อมาเวสรแล้วก็จ่อတော့พระองค์ก็สะ ยะคุเตมเมโกตวามะโลเลตาวะเตงกะเมตตามาปะกะวะตันดัตตนายะญะสอพะยะก็ผู้ผู้ยะตาวะทิตวามะเถิดตะปุพพโพธิตนตัตถะกะตังเตนติตัตถะกะตะขอตรัญญะสอพะยะชิงกอรมะยะก็ดิฏฐะปุพพโพมิญผู้บาอิหลอ นาเดฏฐะปุพพโธตัตถะกะโตญัสสะพะยะก็งาไม่ตุ้ยบุอิทธิปาติเตอาหุโธปาติเตนาเดฏฐะปุพพโธตัตถะกะโตอาหุโธงาติญัสสะพะยะก็ไม่ตุ้ยบุงาရှင်บ่อาหุโธก็งาရှင်เนาะปกุตตติกะพะยาโกเบอะต้องน้องเนี่ยสกาเปาะอาหุโธ เนาะตุโลยะเตติยะเวทินาอูมะเมนบุอะระสะโลชิยะทินทียะคุ
Padugo yinyon yue yahan wokhe dale Kandhi don awudha Kandhi don bhekhu Phyaro bhekhu bhekhu ne khore Tugada phyaro bhyan bhyan bhiro Awudha awudha ne khore Phyaro liri saza no Tulabhyan makhothan lupa Bishandri da Mezima sakhan matabhu ne dure Era jang awudha Ngashen sarojiya kuen li khodro ba Phyaro bhenne jwa Bhekhu yahan o Yahan o เป็นพญาเมียนบุล่ะไม่เมียนบุบุบ่ต้องเสียแต่ยะหันเวทอะไรพญาก็มั่นยะหันเวทอะไรสรุปสานี้อ่ะดีตาสิไถ่ถ้าเกิดแล้วเนี่ยเมียนเนี่ยเมียนตีมะล่ะตีมาบ่เข้าบ่กูแกผิดเนี่ยพญาเนี่ยตะเด้ๆมาตะอดุเนเนเด้ตะญาไอ้หลุแล้วไปตะกองจ่อบิพญาก็เมียนบุดอกมาตูก็บาได้แหละ ตีมาบ่เข้าบ่สรอกญาติญาติญาติเอ้ก้าวเลยมะตีเบ้เนี่ยฮ้อยาเห็นปูก้าวเลยพระเสด็จเทพตีเห็นบ่ผิดมาเลยสรอกหาพระเจ้าเป็นโลตีตรงเห็นตีจ่องพี่รอยูตีพี่รองาอาวุธอาวุธรินะแท้กะแท้กะก็ล่ะม้าก็บ่เห็นสรเสด็จตรงลงเนี่ยเตียยามาบ่ผู้มะตีเบ้ฮ้อยาก้าวเลยสรพระเอ้ยนี่มาฮ้อฉะพระเฮาเนี่ยเตียฮ้อล่ะเนาะ สามมาပြောတော့ตังคีตีนะပဲပြောတယ်အကျဉ်းချုပ်ပြောတယ်ဖတ်ကြည့်တော့ဘယ်တังคีတာဟုတ်မလဲအကျဲကြီးပဲအဲ့ဒါလေးကိုလေးလုံးနဲ့ဘုန်းကြီးပြောလိုက်မှတ်တာဓာတ်6ပါးဟောတယ်ဘာဟောလဲခန္ဓာကိုယ်ကို6ပုံပုံကြီးဒါပါပဲเนาะခန္ဓာကိုယ်ဘယ်နှပုံအင်းကြီးတလုံးလှလိုက်တာ6ပုံလောက်ဖြတ်ပြီးတော့ပုံချလိုက်ရင်အဲ့ဒီအလှမရှိတော့ဘယ်လိုမဟုတ်လား ဒေဒေကတော့ဘုံသွတ်တေကတော့ဘုံသန္တေကတော့ဘုံအုတ်တေကတော့ဘုံအင်္ဂလိတွေခွာပြီးတော့ဘုံပေါ့6ပုံလောက်ပုံလိုက်ဟာစီရောနာဆိုတာပြိဿာကြီးမရှိတော့ဘူးဒီလိုပြသွားမှာဘောလားအဲ့ဒါဆိုလို့ရင်ငါနဲ့ငါဥစ္စာဆိုတဲ့အယူဆကြီးလည်းပဲပျောက်သွားပဲဒါကြောင့်တိခန္ဓာကိုယ်ကိုဘယ်နှပုံပုံကြည့်ဓာတ်6ပါးဟောတယ်မြေလိမိတကြည်လေးပါးရာအာဂတဓာတ်ရဝိညာဏဓာတ်6ပါး ပြီးတော့မှနောက်တဲ့6ခုတစုံကအာယတနာ6ပါးဘာဟုတ်လဲအာယတနာဆိုတာတိယအာယတနာဆိုတာဘာပြောလဲဖန္တာဣတိယဝေဒနာဣတိယသင်ညာဣတိယနော်ဝိညာဉ်ဣတိယအဲဒီစိတ်စဉ်တဲ့တို့ဣတိယကိုဘာခေါ်လဲအာယတနာအာရဏ6ပါးဟောလိုက်စကုသောတကနာဇေဝကာယမနဟုတ်လား အရဏ6ပါးဟောပြီးတော့မှမနောပဝိစာရ17ပါးစိတ်ရဲ့ကျက်စားပုံ17မျိုးရှိတယ်မြေလောအဆင့်စာလို့ပြောစကုပဒါရယူပါယောဟုတ်လားအဲ့ဒီနှစ်ခုဆုံလို့ရှိဘာပေါ်လဲစကုဝိညာဉ်သုံးခုဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒီသုံးခုကိုဘယ်သူကဆုံပေးလဲဖတ်တာ၄ခုဖြစ်သွားပြီဖတ်တာရဲ့နောက်ဘာပါလာမလဲ เวรณาล่ะมั้ยเบลเวรณาမျိုးล่ะมั้ยลูกมีแก่ยินสะลุงนี้สาชื่อได้สะลุงนี้เดะต้องลงပြောมั้ยโทมนัตตะฐานิยะโทมนัตตะฐานิยะอุเบกขาฐานิยะปริตตะเดะน้าชุบเดะสู้ยินดิโลပြောอ่ะวายเหมี่ยวเสียอายุโกจิมิยินโทมนัตตะเวรณาဖြစ်มั้ย စေញင်းစရာအာယုံကိုကြည့်မိရင်ဒေါမနတဝေဒနာဖြစ်မယ်။ဘာမျိုးပွယ်လဲမဟုတ်စေញင်းပွယ်လဲမဟုတ်မိမျိုးတက်သွားကြည့်တိုးတဲ့ကားတွေဖြတ်မောင်းသွားသစ်ပင်တွေကြည့်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ချစ်လို့ရလား။မုန်းလို့လည်းမဖြစ်နဲ့။ဒါဥပ္ပခာဌာနိယပေါ့။အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဥပ္ပခာဝေဒနာဖြစ်မယ်။အော်စိတ်ကဒီလိုကျက်စားပါလား။လာတာလေးနဲ့တွေးတော့ຢာကနဲ့ဒေါမနတဝေဒနာ อายุโสราดีเนี่ยสิ้นญิเสียดีเนี่ยတွေ့တော့ဒေါသစိတ်เนี่ยโทมนัสตะเวรณาအဲ့ဒီအလေလသဘောတွေเนี่ยတွေ့တော့ဟိုဘက်ဒီဘက်မရောက်ဘူးဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲဥပ္ပခဝေရณาအဲ့ဓာတွေဖြစ်တာကိုဌာနတစ်ခုတစ်ခုမှာစိတ်ဖြစ်ပုံဝေရณาဖြစ်ပုံသုံးမျိုးသုံးမျိုးအဲ့ဒါကြောင့်အာရဏ6ပါးမှာတပါးကိုသုံးမျိုးစီဖြည့်ခြင်းကြောင့်အဲ့ဒါမြောက်လိုက်တော့17ခုဖြစ်တာကိုမနောပါဝိစာရ17ပါးစိတ်
ถ้าชาวบ้านนี่พี่ๆๆคณะกูก็เช่ไปแล้วเสร็จๆปုံปုံจี้ดิอนิถะญาติสาพยาก็เอ้อกูฮ้อป่ะพี่รอมาญาติสาพยาก็เฮ้อเดฐานเลบาเดี๋ยวว่าได้เลยเรฐานเลบาก็สวยๆเมี้ยๆเนาะยัตติยะไม่อย่างวุฒุ 4 บาลุที่ไปชื่อไข่เมี้ยสอยัตติเส้นเนาะอย่างวุฒุเป็นบาแล้วปัญญาบ่มาสวยๆสอยัตติฮ้อล่ะสาได้เปล่า ပြီးတော့မှသစ္စာပေါ်မှာခိုင်မြဲစွာမင်းယက်တီရမယ်ဘယ်ပေါ်မှာလဲနောက်တစ်ခုကစာကပေါ်မှာခိုင်မြဲစွာယက်တီထားရမယ်စာကဆိုတာเนาะမရဆောင်သားဆောင်ပစ္စည်းဆောင်ပြောတာမဟုတ်ဘူးကိလေသာဆွတ်နာကိုစာကလို့ဒီမှာသုံးတယ်ပညာရယ်သစ္စာရယ်စာကပြီးတော့မှတန်တိဘာရယ်လဲ အဲ့ဒီလေးကိုပေါင်းတာကိုဒိဋ္ဌံလေးပါခိုင်မြဲစွာယက်တိမှုလေးခုရှိရတိပညာပေါ်မှာရခန္ဓာကိုယ်ကိုချက်ပုံပုံကြီးဆိတ်ချက်ပုံပုံကြီးဒါပညာပဲအဲ့ဒီပညာရပြီဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီဘယ်ရောက်သွားတယ်လဲတစ္ဆာရောက်တယ်တစ္ဆာရပြီဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီဘယ်ရောက်သွားလဲကိလေသာကိုစွန့်နေစာကရောက်ပါကိလေသာကိုစွန့်နေဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီဘယ်ရောက်သွားလဲ ငြိမ်းချမ်းမှုကိုရောက်သွားတဲ့တန်တိအဋိဌာနာအဲ့ဒါလဲဟောလဲဟောလိုက်ရောအာယုန်တက်ခါနီးပြီတဲ့ပုဂ္ဂုတ္တတိယဟန်တော်လို့ဆိုကြစို့နော်ကိုစေကုနဲ့ကိုယ့်ကိုယ်ကောင်းကြီးပြီးတော့တက်ခေါက်ဆိုးအဝတ်ဝက်လာတယ်ဘုရားကဘိက္ခုဘိက္ခုခေါ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လဲယဟန္တာဖြစ်သွားယဟန္တာဖြစ်တော့သူကသရုဒ္ဓဇံကိုဘယင်ဘဝမှာရပြီးသား ဇန်တဲ့တကွာဖြစ်တဲ့ယဟန္တာဒီအဘိဉ္ဇဉ်ကိုပါတခါတည်းရအဲ့ sorry ပရိသတ်ယဟန္တာမဖြစ်နဲ့ဦးချန်တာအနာဂံဖြစ်တာเนาะအနာဂံဖြစ်တာသုံးမဲ့သုံးဖို့ကိုရယဟန္တာမဖြစ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကကြည့်လိုက်ဒီမှာဆက်ဟောလို့သူအရဟတ္တဘုရားဆိုင်အောင်မှာလားဆိုတော့သူဒါပဲပြီးပြီဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဆောင်ရွက်ချက်ကပြည့်စုံသွားတယ်ခေလို့ပြောရင်တာဝန်ကျေသွားတယ် ချိန်မီလေးမြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုပညာသစ္စာစာကတန်တိဟုတ်လားအဲ့ဒီလေးကိုပေးလိုက်တာပြည့်စုံသွားပြီဆိုတော့ဗျာမြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီတော့မှဘာလုပ်လိုက်တယ်လဲလို့ဆိုတော့ကျောင်းကထွက်ကလေးတွေကနေဖွက်ထားတဲ့ရောင်ကြီးတွေကိုအဲ့ဒီကျတော့မှထုတ်ကျောင်းကဆက်ထွက်တုန်းကဘုရားကတာမန်စာဓုပရပိတ်လူလူအသာလေး ပုံးကွယ်ပြီးတော့မထင်မရှားစားလို့ပြောရင်အညတရဘိက္ခုဝေသိနာပေါ့နော်မထင်ရှားတဲ့ယဟန္တာဘာကဲ့သို့ကြွလာတယ်အာယုန်တဲ့အနာဂံတီးပြီးဆိုတော့မှကိုရောမှာဖွက်ထားတဲ့ဘာတွေကိုထုတ်လိုက်ရောင်ကြီးတွေထုတ်လိုက်တော့တဲတဲလုံးတဲတဲတစ်ခုလုံးမှာလင်းပြီးတော့နန်းရံနဲ့အမိုးတွေပေါက်ထွက်သွားတယ်ရောင်ကြီးတွေကတော့ပေါက်ထွက်သွားတဲ့အချိန်မှာအရှိရပါပဲလေနေရောင်ကြီးကတဲလာတော့မှာဟာ ဘုဂုတရိယဘဝကိုစဉ်းစားကြည့်ငါရှင်လို့ခေါ်ခဲ့တဲ့ရသေကလက်ဆက်သားတော့ငါကြီးမှတ်ဝက်လာတဲ့ဖရာပဲအာယုန်တက်မှသိတယ်နော်အနာဂံတီးပြီးမှသိတယ်မှာဒါပရိသတ်ကိုမေးခြင်းလေသစ္စာလေးပါးကိုဖရာမှမသိသေးခင်ကသူဘာလုပ်လိုက်သိလိုက်တာဒါနော်အဲ့ဒါသစ္စာလေးပါးကိုရှာဖွေတဲ့ကိစ္စမှာ ဘေကင်းကဘေတရားဆိုတဲ့ဆိုင်းဘုတ်တွေကိုသိဖို့အရေးမကြီးလောက်နော်သစ္စာသာသစ္စာပဲပရိသတ်သစ္စာသီသာလင်သစ္စာပဲအဲ့ဒီပုံမှာသူသစ္စာငါသစ္စာဆိုင်းဘုတ်တက်စရာမလိုဘူးဓမ္မသီသာလင်ဓမ္မပဲဓမ္မပုံမှာသူဓမ္မငါဓမ္မဆိုင်းဘုတ်တင်ဖို့မလိုဘူးအဲ့ဒါတွေကညင်းစရာတွေဖြစ်ပုဂ္ဂုတ္တတိဂန္ဓာရဘယင်သည်ဖယံမှန်မသိဘဲနဲ့ဘာဖြစ်အနာဂံတည်တယ် သစ္စာလေးပါးသိလည်းပြီးရောဖယားမသိလဲတော့ဟာငါကြီးမှန်ဝတ်တဲ့ဆရာကကိုငါတဲတဲမှာငါ့ကိုဟောနေတဲ့တရားဟောဆရာငါဆရာအမလေးဆိုပြီးတော့အာဟုသောနဲ့အချင်းချင်းခေါ်မိတာတညအလုံးအတူနေပြီးတော့မှရှေ့တောင်မှမခိုးမိတာအနာဂံတီးပြီးအာယုန်တက်တော့မှအေစယောမန်ဗန္တိအစ္ဆာကမ ယတ္တပါလံယတ္တမုံလံယတ္တအကုသလံ
Dame Bandi Bagawa Badigana do Isia Isia dog. The Vida Madhidabhi Mayoma de Sesam Migere, a beauty, the Vida Ma Pizinima. Eddie a beauty go Dikansi, John the Vida Quint down Groba. Eddie a beauty go Quinta Muabaya, Dangmana Musha. Gandara Bayenye Bawa, no? Diganido, Pakistan, Texila. Bila dama wajah kerap bila, labia habani baga wadatan digi babizan labia ubatam ram. Buddha ko iman di bila iham juga, ku Buddha ne dua, desalan tiba. Buddha ya dah nama di bila ko iham dia dapat jene lekha namu babya gandara main tetang laga, lagi dah uji ba. Babya ko puji lolo, jodoh lolo, pernah tau masih. Yen Lemazu, Yetalemazu, San Lemabiamu, the Yoda the Kong Yang Shop Lagger, the Vido Chiwadi Pupu Yang, and I got the Vido Yahwa Quen Biba. Bad day, my knee out here, Payama, then a boom of Bahuya. And I've answered, Naviata Nama Yahwa Quen, Bime Pakistan being you. Have you made the only body to a shallow Uba? So the Inua Zona and let we you, you know. Edo Gandara Tega Dila Muroga Boguta di Anagan Yahando, no? Kore Yahambo Tega Yahamakan Lire Yahambo. I own Jen Lene Jama thing at a shop of all. Dame mamiya bene chini re tuye chiswa do tengeje bibi dara minshir no he bibi dara na bunyi wedo me kwa na dengali labu bivalu mapio huya bibi dara gale miole le na tengeje piane tuye bi bamiya piye male shudane wane miole iya nagan di dwa eri do bibi dara gule adi ma bibi na dua. Me mau aling-aling kat dek dengan mewu wicenar, no? Cuenana bawa cuek lemane kat dengan mewu wicen. Era jom me mau kat dek dengan salubio pandagulai kauta. Nasabya koramya kalle eh me dengan ya yang tahu ti lagi. Di de biangar di bidawa. Nasabya tahu ti piancuaba. Ni kau sahaja leh lelo dengan syaien syaien le. Amai bungun wesau desi le wakau tak, no? Amai bungun le doro boleh ni dua hari jadi cuma mana lilu be, no? Era jauh amai bungun dua biru, wesau kau tak. Ha, eri amai bungun mui biru nuari ya sani. Era nuari kau ngan lang biru, kui lagi tak amai bungun. Perni bampiu deh lu dah biola itu, no? Anak kami, yang nak guru perni bampiu deh lu biola itu, dua dolar be, yang nak cipu ya, naib memecah, perni bampiu deh lu biola itu. Ya Allah, umai bu mampak kongli. Eni lo bapie leh lo solo. Yang tu biasa bejai mimi dara minyak, tu dengan je bagu dara, boleh no, sokan bu nana lali melu tenet. Era atheli na mio mio ni na lili tromino. Hey, amadi. Ngadengai je gandara galare, deka duga galare, bayengi, pagu dati, gua, payabu sobiro, dua laita. Olo dere ma deku ni de. Nyasa biyale nyaru ga cua lare lu, du dudhiya. Wasa ma gua, payabu sidi la. Yang dua bila soka ya. Wajah hi sulle sulo piala piandar. Bagu dari bayangnya matui, matui bu menia. Esok piada awet di piandar. Hanya rasu di bayang. Ngan gajian bayang. Bayau le matui bu. Siapa hi sulo berita hi. Amai bunga jo ulang matui. Kandara bayangnya desa syabung loha. Hua ni gong cobong dilupit. Searching for the truth, no? Ita bawa ye kek kek, perday. How to solve? Tadi ko bane shame le. Tis samar bab si change ya, cham si.
เดี๋ยวสัตว์เนี่ยก็ตีไล่ไปผิดเลยจังตู้เนี่ยบัวอคักๆอ้าลงบ่ไปตั๋วละชินตั๋วไปหรอล่ะใบหนออธิปัปปะโดบัวตันตระมาตีเร็งตีเร็งเนาะอายุฤดูปုံท้ายเอวะเรตองลงมะกะผิดไหนทีนี้ดิบัวมาบัวคือซ้อมมีพี่จังไอ้อายุตองนี้หาปูชตั๋วดุโลเว้นอกจากอายุฤดูกะละเสียไม่ชื่อหรอ ตอดีตาตันตาราองค์การะภูมิบวชตันตระขยี้สระมีจีเกขึ้นเนี่ยลั่นช่องอะตะโลเวทีนี้เราไอ้ขยี้ซ้อมบีเนี่ยปังขึ้นตอนลั่นโหช่องတော့เอ้อพระพุทธาติอแม่บုံนี้แหละมาโยลองไปบิปิตาราก็กอกอ่ะยานาจีอเนเนี่ยตูดิไม่พูไล่อ่ะกูอนาคันยะหันတော်ตะบ้าอเนเนี่ยละซ้อมเล็กตะหน่ำมาไม่จุ้ยไล่อ่ะ ยุอลองจี้ပြီးတော့เบญญีပြီးပြီးသာရကအဲ့ဒီအမိုက်ပုံဝေးမှာငိုရှာတယ်ငိုကျွေးရှာဖះကိုမှန်းပြီးတော့ယဟန်ပြုခဲ့တဲ့ငါရဲ့ချက်စွာတော့အာဋိဌသဟာယယဟန်ပြင်းတဲ့ငါဒီဆုံးလဲကောင်းကောင်းမကြည့်ရရဘူးဝကြည်ဝင့်ကလည်းကြည်ပြုံးအောင်မပြုစုလဲရဘူးကွယ်လွန်သွားချပြီဆိုပြီးတော့မှယုတ်အလောင်းကိုရွှေထန်းစင်ပေါ်မှာတင်ပြီးတော့သူ့ကိုယ်တိုင်ထမ်း ตกกระแทนทั้งပြီးတော့ရွှေမြောတော်အတွင်းပြီးတော့မှာခြေတော်ကမင်းတွေလှုပ်တဲ့လှုပ်ထုံးကဘာလဲဆိုတော့အုတ်ခေါင်းကိုကောင်းစွာရေးဆေးပြီးတော့မှာမျက်နှာသိခန္ဓာကိုယ်ကိုရေးချို့တန်းရှင်းအောင်လုပ်ပြီးတော့မှာသူကဘင်းတစ်ပါးဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့တကယ်လို့မင်းမြောက်တစားလေးရှင်းလိုက်ရုတ်ကလတ်မင်းမြောက်တစားရှင်းပြီးတော့မှာနတ်သာထင်းပုံမှာတင်းပြီးပုဂ္ဂุตတာတိအနာဂံယဟန်တော်ရဲ့ ยุคกลัดโกเบมิตรภิญญีโกไลมีทินจุเปิรมาจ้วงจันเนอโยฑัตติสีดีเตเรเตปกุตตาติมินเตยะเยสีดีดอกลีหาดีกะนี่เบมาชื่อเบรอบ่ย่อไหนเนาะมัตเตมะสุตวาดะโลเวมะแท้มะกวยฉิไลฉิมั้ยแท้แท้กวยกวยฉิไลฉิมั้ยเบมาชื่อมั้ยบ่ย่อไหนเนาะ ตาวณิเปมาเสรองชวยจ้องมาตังฆาโรมะก็พะยาชอกยัสสะพะยาปกุตตาติเยบวชขยี้ก็เบลอซ้องตะตะเลมันติโตเบกวีปกุตตาติเบกวียันโดเมโอชิตะโดปกุตตาติปกุตตาติมินทยาก็ปันติโตเบิดาจี้เยบาเปาะเลปันติโต ปันติโตဆိုတဲ့စလုံးကိုရိုးလေးဘာသာပြန်ရင်ပညာရှိလို့ဘာသာပြန်တယ်ဘယ်ပညာမျိုးရှိနေတဲ့ပညာရှိလဲမေကွန်းထုတ်ရအနာဂါမိမက်ဆိုတဲ့ပညာမျိုးအနာဂါမိဖို့ဆိုတဲ့ပညာမျိုးရှိနေတဲ့ပညာရှိเนาะဒိဗ္ဗပညာရှိမျိုးမဟုတ်ပန္တိတောဘိကဝေပုဂ္ဂุตတိဓမ္မသစ္စာနုဓမ္မံ ปฏิเวเตติงับยะฮ้อจารึเตียะก็ฮ้อที่อัลยอสวาติเดปกุเวเอราปัญญาชีเลยพี่รอมาเบสานันออรัมภกิยานันตัญโญสนานันปริคยาอบเบงกะตัญโญเซงาမျိုးจึมเมกုံคันปัดดอกแกบิผิดเตอะตั่วจองปริตัยตัญโญเซงเสญမျိုးရှိတယ်တဲ့ကဘယ်နှမျိုးပြတ်တယ် เบญสานังอรัมภกิยานันตัญโญสนานังกามยากะกုံมิญาบาระสระโดทะเรกုံแก่บิเดฐิตัญโญสิน 62 บากုံตั๋วบิวิสิกิสะเสง5บากုံแก่บิเดทีละปะระปรามาตะตัญโญสินกုံแก่บิตัญโญสินเป็นหนึ่งเบญสานังอรัมภกิยานันตัญโญสนานังปริคยา အောင်မဲကတန်ရောစဉ်၅မျိုးအကျွမ်းမဲ့ကုန်ခန်းပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အနာဂါမိပရိသတ်ရဲ့ဘုရားကျင်ညာလိုက်တယ်။ဘာဖြစ်တယ်အနာဂါမိအနာဂါပုဂ္ဂိုလ်သည်ဟောသည်ဖြစ်ပြီးအနာဝတိဓမ္မောတသမလောကတသမလောကထိုလောကမှ อนาวุฒิธรรมเปลี่ยนมลาတော့ဘူးโทโลกะมาเปลี่ยนมลาတော့ဘူး
พระญาติกาก็ติดจิตเลยท่านเนาะอนาคามิภิกขุนายองเซ็งกาบาปัดภิกขุโทโลกมาปยามลารอบถ้าบาเปล่าเลยสรุปปุคคตาติยะหันต์อไมบุมมานวขุโลปรินิพพานอยู่เด้สโยธกะตะเกปรินิพพานะโมเตบุอนาคันเนาะโหปั่นล้นเนี่ยถ้าอไมบุมมาปั่นล้น ไปยောက်ตอนตะเลนโลสรอวิหาญมะบုံยောက်ตัวราอวิหาเยอัตตปายะทุฏฐตายะทุฏฐติเยอกนิฏฐะดีงาบုံขอรากะบาเรเลตุฏฐาวาตะงาบုံบาบาเลกามยากะตัณชินเนปกุรีณีเนี่ยญาปานะสรดธอตะตัณชินเนปกุรีเยเนี่ย เออตุฎฑวาทะ5บုံสุราหะอนาคันเนี่ยยะหันนารีจิณีเดบုံ5ခုရှိတယ်ပထမဆုံးအောက်ဆုံးကအဝိဟာဘုံเนี่ยသူအဲ့ဒီဘောဖြစ်တယ်အမဲဘုံကနေအဲ့ဒီရောက်သွားဩလုတ်တဲကနေအဲ့ဒီရောက်ရွှေနန်းတော်ကြီးကနေဩလုတ်တဲ့ဩလုတ်တဲကနေအဝိဟာဘုံအဲ့ဒါလေးကိုဘုရားကကြည်ကြက်ကလေးပြော อนาวุฒิธรรมตัตตมโลกะตัตตมโลกะโตอวิหาปัมมะบုံมะอนาวุฒิธรรมหริกันดาระไตตกะทีลาชวยมุรโกเบโดมะปัมมะลารอบุกันดาระไตตกะทีลาชวยมุรโกปกุตาริปิญญีปัมมะอุมมะลาตาวุฒิโกก็ปัมมะลาอุมมะลา เอรากูอนาคามิเด้นอริตันน่ะเบต้องมาเปญมะล่ะตะเพียงเบมาปรินิพพานตะเกปิ้วมะเลยสรอาปัตตระกายีตูตั้วไปรอภิเนเดเอรี่อาปัตตระเปญมะปีมะอมุสอรี่อาปัตตระมะอูอาวิหาเปญมาโลกิตูตั้วไปเดอาวิหาเปญมะบုံมะปรินิพพายีเด้เปียเนาะ ปรินิพพายีสีขันโลมีสาจั่วญญ์มีดอกเตญญ์ตะโลภวสาฉုံญญ์อยู่ยุบทิ้งดอกมุกะบาเปตะดีอเมปุมมานวขุโลเปญนามุปยงสุอัปปัตตระเปญมาปีมาภิอัปปัตตระเปญมาปีมาบัวกันเนี่ยผิดโลเลยปิ๊ดอันนี้ผิดทางเนี่ยตะเปญนี้ได้ยะหันน่ะเว้ย ทุรุสันสันเนี่ยเตเรมาพระญาติชื่อหมอกมาတော့อนาคันยะโคจ้ามาบาဖြစ်เปญมาแล้วဖြစ်ยะหันดาแล้วဖြစ်เอ้อน่ะเนี่ยตู้เยปรินิพพานค่ะเบญมาแล้วเมยอาปัตตระเปญมาปีมาเด้เนาะชีเขกันดาระไตตกะทีลาชวยမျိုးတော့ဒီကနေ့ပါကစ္စတန်နိုင်ငံရဲ့တက္ရှိလာဆိုတဲ့မျိုးတော့ကဘယင်ကြီးဘယ်သူပါလဲပုဂ္ဂุตာတိရဲ့ เดสาชาบงโลหาเอริโลอสงตัปปะเลขีณันปุราณะนวนัตติตัมปะวงเวรัตตะสิตะยติเกมวะตะเมติขีณะปิสังอวิรังลีสันดาไนบันติติราชะทะยันปะริปอเอรัมมิตังเกยตนะปะณีตังเอเตนะทิเสนะตุวะริหอตุตุยะเกเดเลสองสากะลี เยตันเจยหันนะตะเกณฑ์จินตุญญาจิรุเยตันตัมมาปุรณังบวชห้องงะกันห้องฤขีณังกုံแก่บีปริตัยบาฤกုံทวาบีเลยบวชห้องงะกันห้องฤกုံแก่บีบวชห้องตะคุมาลุงเหลีติบวชเปาะจะมูจะยูจะไม้จะ ဤရဇာမာလီတယောက်ငှားသွားတနေ့လုံးပျော်ညနေဆောင်တော့ရှိတဲ့လဲဝတ်တဇာတွေအကုန်ချွတ်ယူပြီးတော့အဲ့ဒီမင်းကလေးကိုတတ်ပြခဲ့အဲ့ဒီမင်းကလေးကဒီကနေ့ဆူတောင်းတာငှားလည်းပဲစော်ကားသေးတယ်ငှားလည်းတတ်သေးတယ်ဒီကောင်လေးဘဝဆက်တိုင်းဆက်တိုင်းတတ်ပြရစီအဲ့ဒီမင်းကလေးဆူတောင်းလေးရောက်တယောက်ကဘာရည်ဒါရုစီရ တယောက်ကဘာရည်ဒါရုစီရတယောက်ကသုဗ္ဗဗုဒ္ဓကုဋ္ဌိတယောက်က
खुदूजी ना नमेली में दौड़े जब बाबरारे मार्ची रे तंबा ढाटी सोरे खुदूजी ऐनी ले जाओ दया या बीरा नौकरी खाया लो देरा दिले जाओ वह होनोगा काम को लंचूरे लूमाई मेगले दया को भाव जान लंचू बीरो तभी बिजी युजा ऐनी मेगले आदेगा नी चेंदवारा डी गाउनी ना सोगारे Pemarin Eri kau ni ngah piantai awalu isu rekuta dah, no? Ia zaman kah pide belu, no? Eri belu kan ibu dan nayaun song kira beri beritai. Era zaman purana bawa hawa kah hawi, papi bila kina gondabi guru gondabi. Era zaman bawa kiri jani kah, alam papi dalam pisang dalam. No, purana bawa gaun ini kena gonggalibi, dan bawa bawa adik dekau bisi ome, nawombi gaman kang adik adik dekau lebe, nadi deso desi su sound dekau masirahu, bawa dekau bisi ni lakukan di desu sound dale masiru, kahang le gaun ni, kang gaun ni sudah era, pada tadi biar ni dekang gaun ni mau mahu no. Wahaga kau ni kami buat dekau bisu mekan di desu saunde lule duro mamshibu. Kena purana nawanari tambah wira dasida. Yadigi buat demi ayadigi buat demi nampi ame buat dema wira dasida. Dame dosida ke biado mujabi. Wah adem ma pihcene sejak le babi le kembali dawai wah adem le ma pihcene. Awi roli senda bawa si beye dudai malai be mionlinje ada senda kembali dawu jabi. Bawa si kabu dudai bu sura mionlinje le ma thawa bule no erari le kau ne. อาวิโรลิสันนะบวชสิเป็นยึดดุจเดียดด้วยมีอลิงเจอาตาสันดาเลเก่งยากงยาบีในบันดีดีรายเทียนบดีบ่อายันบดีบ่อิสิมีกว่าดีในบดียาดาสิขันโลมีจ้าจวนยิ่งยิ่งตัวตลบเอกิเลสกงโลขันดากงโลชีมาเปล่าเนียนเด สิขันเนสุรากากิริตาคงดาวุบโยเรเอมิจาจวนเนสุรากาโรบาเรเลขันนังอาบังชูตากุบโยระอายามบริวังอิสิมิเวดินิบาริยะดานยิ่งยาตโลเบดีรับปิญญาชิตสุบิโตมูจาระกันดาระดายเด็กกัดดีลากาเชมยังอดุเลปกุดารีสุรบิญญาจีปกุจิโรดี ในบันดีตันตระเสียหาเสพยาดมีสะสมชงยิ่งยุติโนมุจเลกาอุตติดังเกียหันดังการอนัยดับบิเยรนาเยรนาหุติดาเวกาวเดอิกงยีปาวดิปนิดันทุมยาบาเวอิเอรายเยรนา โอ้กันดาราเด้งอ่ะดีมากระดาเด้งอ่ะเบญญีเบมิดาราปูเลยเด้ช่วยปีลวามาเยเลยเด้เด้งอ่ะเยรนาดงมาดูเต็มบีปอบีเอ็นี่เยรนาชาบูทักเกิดอ่ะกูดูกรณ์บาปีตัวเลยเยรนาพี่ตัวเลยเอรายาดีราเบญญีชิดนุบิดามุจาระดีทูบกุดาดียันดาจีเกตุตัวบกุดูมีอาบังโนดี ในบันดีตันตระเสียหาเสพยาตะเบียนสะสมชงยิ่งวิโยตินโนมุจเลกาอุตติบางียันนาตะเกิดเสียดุมยาสุเรตังอารอนัยอิรันบิยรนายรนาหุติดาเบกงเนอิกงเยบาวดิบันิดันจุเกมมยาบาเบย ตั้งเงี้ยตั้งอารมณ์ยันไหนยังหันดาตั้งอารมณ์ยันไหนอิรามิเยรนังเยรนาหุติดาบุเอกงเนอิกงเยบังดี
Yeranahu dina ya dong I gongi diri bani dan tuke momia babe I Edena desena idun no dan poto bian yue Homaza so yare idisa zagaja Doadi hodu Tada wadadwe chamda javase dadi Gandhara bhaya bhagu tadiya tisa shabha ulo pridaya di mahabhivavi. No? Ito, tadanaraya dhammai. Tazir zangole pridaya bhauno ko bhoiro dhimbya kere. Tadanaraya khayi gandhara ma bhalo dhuare sura. Tadanaraya ne thao naya choma islam phi jare. Shibhenu ga. Bhashyan dalle, gari dalle, hindu dalle, buddhist dalle. No? Buddha dhanna dhunga dhunga khiddi Mauriya khit sore adhoga lithe Kanishka khit sore Kanishka meye lithe ma Buddha dhanna dhunga dhunga Era jang Kanishka meye ziri roji di Peshwamyu ani ma shir Adhoga meye ziri roji di Teksila myu ani na ma Dikane shiba Dikane Gandhara dhenlu sore Pakistan nenga ma Oh, biasa biasa. Ma pun minat, biasa pun dok ke, biasa ye naubain nauke. Di keji tongke selama. Mian bodoh dah dana. Ibnya si gangke jauh. Alam tu dulu kau ni di biru je. Dengan ni lah mian bodoh dah dana ye. Acuan je. Amui zaman biasa kali mian be pukul jarur je jauh. Era kau sejauh biru kai. Bondo ma anak goji mana minyiri tisau de. Nengan oji ni, Gupta nengan oji, siro, Maurya nengan oji, siro, Kushya nengan oji, siro, Shonga, Tonga nengan oji, siro, Kanishka, siro. Naujara ma, White honey wana bido akong pye, naujara Muslim pye. Pabe pye pye, tisa daya habero ma, ma piyambu, ma piyabu. Erana berita ko ni kong coba re, di sana dia lagi ada bawa kaimnya, no? Tadana banyak buih biasi lu jom esa, ludaari payne buih biasi national heritage, tegabalung payne buih biasi the world heritage. Erana ko tinggi sah sah jengha, lumiru ye gogo, tambo go tinggi ya, jauh pare. Raja Alam Bidazu Jumanengan Doga Nengang Amwezain Lumyo Amwezain Tadana Amwezain Bisi Manamiya Alam Bawaya Dambo Nengang Dambo Lutambo Go Tengdo Anikabhi To Amwezain Bisi Alam Go Tengdeino Amwujava Alam Taitung Biro Nikong Chobabi Kain Ede Luri Nulayja Biro Alam Soja Idame Bonyam Mori Nyanata Bishiyo Hodu Shambhiya Yarvirado I Dhamma Dhana Dhamma Puja Dhamma Tavana Dhamma Dhidana Dayadase Achenyao Aung Ludanyato Mahadandula dana Sansanda alu Ikamudi Bari nyan I Atau apa Pshibasidadi Ikamu Kudo bhogo Chwayavlado Paraitago Asabyu yue Bondongzade Phe-phe miyaswa Tadava anandaro a Anyya miya Vingha bhagao i Totho miyaswa Tadava dodi Ekamu abhogo Chyati jya yue Amyaya yue Vanta jyati Chanta jyati Shibhazita
Amiya, Amiya, Amiya. Yudamu Java Gonglo. Sadhu, Sadhu. Amiya, Amiya, Amiya. Yudamu Java Gonglo. Sadhu, Sadhu. Thank you.